Siemanko, cześć, witam was serdecznie. To tutaj Gasza. O, co tam słychać u was, ludziska? Ja dzisiaj zaś BFK sobie piźnimy, ciupnymy. Romeo, witam cię serdecznie, cześć, cześć. Muzyczka seną przygrywą. Tam chyba już jest impreza. Czekajcie, ja sobie na te kable. Kuźwa tu tych słuchawek. Kabli mam. Nie łąkaj tego półku dać, no. Tu się prezent ten. Okej. Nie, muzyka za głośno nie gra, nie? Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że muzyka jest ok, to tam... Jest ok, no to spoko. Jak jest ok, to niech się tak przygrywa, bo często jest... Często jest cicho na czacie i... Znaczy na czacie. Czemu online nie działa? Aaaa! Zapomniałem się. O, ja cię. Spoko, no. Gdzie trzeba dokupić? Dobra, już wszystko działo. Czekajcie. Teraz się troszkę ino do imprezy. Nie, wiadomości nie. Imprezy na pewno są. Ja już se słuchawki. Nie, już se słuchawki. Blyka. Romeo nic, no widzisz, klikał sobie na 2 dni, na 48 godzin okres próbny, a w najbliższym czasie sobie będę musiał zakupić, ale to tam się nie będę tym martwić. Halo! Jerona! Wiele ludzi. No. Elo, elo. No nie umia do was dobić. Czekajcie. Czekaj. Ale do kogo mam dołączyć? D. John Cena, a ja oglądał ten filmik, coś mi posłał. I ci powiem, no troszeczkę tam zakoloryzowali to, że pniówek jest najgroźniejszy, bo to jest... Wróćcie. Że niby najwięcej tam jest metanu, że jest najwięcej metanu, a to nie jest prawda, bo... Siemanko. No poza tym, no tak, to tak wyglądało, tak mniej więcej też wygląda, nie?
Po leku do przodu. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Kurde, ja was zapomniał odpolić. Nie było was słychać na tym. Ale już wszystko działo. Dobra. No, szybko dołączaj bloku. Musimy mecz wtedy. To dołączą, bo na razie jest 3 na 3. No, jest. Uuu, setne. 4. Dobra. No. No patrz, nie ma kruczka. Nie ma, ale jakby się pojawił, to już wszyscy stoją. Ja. Ale macie ranka, to wiesz co to znaczy. No. No, no, Co zaś to znaczy? Nanek jest zabijaka. O co wam? bojka No, strajk. jak odpalisz swojego strajka, to No, tego autoaima. Opie, no roz mi się udało, no. Ale wiesz co ci powiem? no ciebie nie strzelali specjalnie. Ale wiesz co ci powiem? Zauważyłem to, że jak nie jestem na imprezie i nie mam live'a, to jestem o jakieś ileś milisekund szybszy. To co, Ej, masz weźcie live'a widzicie, teraz, czy nie? No mam. zablokuj na 7, żeby Peter miał miejsce. Zablokuj imprezę. A Peter dobio? Tylko No tak, dlatego jest 7 to zablokuj. No to zablokuj. Nie daj ują grać. No jak wszyscy się robią online, to wiadomo, że Peter zaraz będzie. O, ty. ja dobra, prywatnie. I zaproś jeszcze, że mógł dołączyć, nie? No, on dostaje zapraszam? Ja. No tak, wystarczy zaproś go, to będzie go widział. No. Dobra, to do mnie już wysyłam. Ej, mnie może na chwilę rozłączyć, ja zaraz będę. Dobra, Jak wyjdziesz, proszę. nie wrócisz. No, już miejsca nie będzie zablokowane, rozumiesz? Tak. No. Nie ma to tam. Jankes. I jak to jest możliwe? Ja już celował do ciebie nawet nacisk strzelanie i... Niestety czasy są takie, że połowa gra już na cheatach. Jankes. Aj, kijo. Kurna, jakżeś ty to zrobił? Kuźwa, chłopcy. Bo jak się zaraz nerwuje i się odpala... Co ty, ogrzejnik uderzałeś? Kurna! Muchacyna ubił mnie taki frajer, kurwa. No widzisz. Co? Ja. Ja pierdzielę, Janko mi wyskoczył. Tu 3-3. O ty świnio, jak wycelował! Obejrzyj go. Obejrzyj go ino. No ja pierdolę. No. Ty, wszystko może się zmienić, ale to, żebym miał echo Kubenka, nigdy się nie zmieni. Tak. Dokładnie. Obejrzyj. Kurna, dupa ci uratowałeś. Dobrze. No, No niech z prawej wyjdzie. Tam jest. to goń go. O, czyli po schodkach schodzi. Chuj. Obejrzyj. No, w rogu siedzi, blaku, ty kuźwa. Dostał. Słyszałem ciebie. Bo prędzej No, w tym martwa rogu inny cisza musi być ten. Kurde, się stało. Mnie też słychać, bo dlatego te perki mam jeszcze. Bo 38 levela chyba. Jako perkata cicho? No, dupa. A, nie. No najpóźniej. Nie, wszystko to. A co ty godasz? Oj, nie mam odblokowany. Bo ona jest później. Co? Nie, bo to zależy jaki masz prestiż, Nanek. Ja mam pierwszy. No chyba na 8, no 15 chyba na 18. Co? A co ty? Ale co, martwa cisza? Nie, panterka. Martwa cisza. Martwa cisza to jest od 50 poziomu i jak prestiż zaczyna zdobywać, to jest coraz niżej. A.
To nie, że sobie odblokowujesz po prostu. Naj! Jankę, co ty tam tak dziewasz? No, a jakbyś mnie zabił, to bym cię zgwałcił. No. Kurna, Blacku! Pa, jak na mnie wyczekał. Kurna, Blaku. A, ja... Ha, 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 ha. He, no to już nie ma miejsca. No to nie wiem. To jak wy zablokowaliście? No prywatna. No ja tu obiecałem zaproszenie kuźwa wcześniej. A kto dołączył? No, Wiktor. A. No to idziemy na ten, jak się to nazywa? No wcześniej cię zaprosiłem, no ale kiedy to było? Na Discord idziemy. No nie. Ja. A on tam był, ten gnój. Tak. Ja, idziemy na ten Discord. O, No coś tam miało być. Nie. Kai off. Tell me why. Połączenie z serwerem wygasło. Co? Co? Kai, na co? Po co? No nie gadaj, ty badziew. O, jest, działa. Pa, para, pa, pa, para, pa, pa, pa. Okej. No. Black już się przyczaił. Tu. Nanek się pomścił. No widziałem. A film. No kuźwa, jakie zamolone to PlayStation. Wypiję i zaraz przełysok. To mi oddaj, ja przyjmę. To co może być. Nie. O, zamula ten. Nie powiedział, że tam Wiktor jest. Też go nie widziałem. Fuck, brakło mi mi amunicji. Co za porażka, ej. Kuźwa, Jankes. Hej, baw mi się. Ajajajaj. Przygotuj się biec. Kurna, Jankes, nie kamp. To nie kąpię, przecież mamy tego. Widzę, którędy idziesz. To... A jednak nie do końca. O, Peter streamuje już. A. Właśnie dostałem wiadomość. No. Władasz tym padem. Dwa razy wyrabce były, nie? Spoko. Ale... Po co ci lapsy, Hubert? Kuźwa. Florian. No, potrzebne do szczęścia, do wyniku. Fuck. Okolo Blacku się przejdzie. Kuźwa. Ranek. Takie zachowanie jest nieodpowiednie. Patrz, O, shit. Patrz, jeszcze jeden wbił, no. ale prawie cię miałem. No prawie. Ach, nie zauważyłeś. O, ale Kurna, co ty mi zrobił. Dawaj, no idź tam. No! Skąd on tu się wziął? Stało się kurde. Ale co to miało być, Hubert? No i kuźwa, przeskoczyłem. No ja Nie? już spadłem. Ja to Janka, ja cię widziałem jak po ścianie biegłeś. A idź pod dupy. Skąd? Kurna, Jankę. Skąd? A ku. Dawaj kijów, jeszcze to wygramy. A jedno spadło. Nie tak. Kurna, no co za... Taki ładny wynik O, miałem. ktoś mi tu zdjął.
A ty! O buzie. Obejrzyj. Okej. Aj, na samochodzie siedział, używa. Kurno no, spieprzyłem się. Blaku. Dlaczego? Kurno, nie widziałem cię, Wiktor. No panowie, przegraliście. Kurwa. Jak? O, do przodu. Zaraz wiem, zatrzymam i powiem, że dołączę do BO. Gdzie jest Kijów w ogóle? Śpi, chyba. Śpi. Wyjdę wam z tej imprezy, żeby nie było, że nie ma miejsca. Na razie. Nie no, ty siedź, ja sobie idę. Nie wyjechać, no byłeś pierwszy, ja się zbiłem. Ten, godą wam idziemy na ten Discord, czy jak się to tam nazywał. No ale ja mam problem tam. Czemu? Bo nie znam hasła do maila, tam trzeba maila potwierdzić. Halo, co jest jaki problem? Słuchaj, to nowe zrobisz. Ten problem. Co to leci? Nie wiem właśnie co to leci. To u mnie leci, bo ja mam streama. Kolejny? Chyba stream. No, Peter... Mu Petera oglądam. A co on tam robi? Peter zaraz będzie, bo słyszę, że jest ekipa na BO3. Miejsce. A kto nie gra? Ktoś nie gra, to musi miejsce zrobić. No ja już wychodzę na razie właśnie. To trzeba ty Ale nie no, Ej, to chłopcy... Kurna, chodźcie, to możemy na ten... Tam spróbujemy. No gram, no ale się zbiłem, no. Nie no dobra, ale gra z nami. Raz, dwa, trzy, cztery. Radziu nie gra. Jak nie? Ja Tak, nie. raczej nie widzę, ja raczej nie widzę. Ja No. cię widzę. Ja cię No, widzę. ja cię też widzę. Ja cię raczej nie widzę. Też cię raczej nie widzę. Zaraz No wejdę. Zaraz wejdę, to mnie wszyscy zobaczycie. Ale zobaczycie. O, kruszek już jest. Ło, ja zjem taki Albo ten, dobra, to może zrobię co najwyżej drugą imprezę z kluczkiem i grać, nie? Godą na ten, kurde, na... Jak się to nazywał? Discord? Disconnect? Discord? Ja myślę, że drugi sławki podłożyć. No i godą tam... Tak, ja Tam by my to opanował. No ale to wiesz, to nie... Ja to Nie tam wszystkim nie działa. się Kurde, to chłopcy następnym razem się pobawcie. Będzie nas fajnie 20 i jak się fajnie będzie grało. Że... No, a gadać się po wykupę, nie? No. A to są drugie sławki, więc niewygodnie później sławka. Mieli powiększyć imprezę za 12, a to dupa. No, przy naszej ekipie to by brakło. Nie zrobię. Dobra, to jest... No i bloku Rainbow. A gdzie jesteś ty, ten? Była przeciwko już, o kurde. A ja na Xbox muszę zdrowić? Teraz ma więcej do Xboxa, nie no 12. Do 16 może? Ajo, Kijów ci już. Ja pierdzielę, namek ty. Jeb mnie! Nie no tak, to słuchaj, no to biegnie. UAV inbound. Co za menda. Sorry! Kurwa. No, Ralciu nas opuścił. Co, to teraz zablokuj.
No i cały czas zablokowane. Ale miał zaproszenie, Wiktor tu przy zaproszeniu. No Ja tak. bym tylko się zaprosił, do tego wbijam. O, ja cię kręcę. Okej. Kurna no. Ojciec wziął. Krety mi A, zrobił. Ale leci, no o, co jest? Dobra, teraz o kurde. blokuję i zaraz Ja zablokuję. myślałem, że nikogo nie ma, a tam jest teraz... Czym publiczna? Zamknięta i pitera na Teraz. Dobra. Uważaj! Tam dwóch leci! Jebnie przez ta blacha. Ja wiedziałem, że tak będzie. No bo Radziusz był w tej imprezie i dlatego. No właśnie, nic nie da. Co za kampery, dejcie sobie pozór. O. No weź Hubert, to naprawdę, no kurde. No serio. Swój No mnie serio. specjalnie zabił, bo widział, że mam już tego. No. Ja pierdolę, w rogu kuźwa stanu. Kij w kamperku. Kurna, wszystkich no... Ej, chłopcy, obudźcie się. Ale pojechał. Jezus Maria, ty. Co to teraz było? O. Beton, a jebnąć cię? To dawaj. Rękę sobie zamyć, bo on twardy. Kurna, biknie. Dobra, zaraz wbiję do was. Kurna, Jan też nie ubił, ale mam jakieś dziwne lagi. Kurde, no nie miałem racji, prawie. Prawie. No co to teraz było? No, musiałeś to bagię wychylić, to ci trafiłem. Ja na respa, Wiktor. Masakra mi zaprasza. Ja pierdolę. Na co? No nie wiem, zaprosi mnie na imprezę. Ale ci Wiktor plecy uratował. Mnie też zaprosił. Słyszałem coś tam. A nie, kurwa spierdala. Ale zatrzymywał. Kurna, ubił mnie, panowie, ej! Huberciku, weź ich tam, kurwa, posprzątaj. Kuźwa. Chodź tu, Jezu. Masakra mnie zaprosił, kończ. Ale on się nie zamyślił chyba. Nie. On nie pomyślał tym, że jak tyle To jest osób logiczne. jest, no tyle osób jest, to na bank nie ma imprezy. Nie no, każdy siedzi sam. Każdy pewnie. No. Tak sobie Tak, gadamy. Ale też nie ma open. No, To on masakra myśli, mnie że- zaprosił. No, ja pierdolę, to trzeba trochę pomyśleć. A może Som nie chce grać? Ty no, ale no to Tyle po co osób na jednej grze zapraszać? trochę daje do myślenia. Tak. Ty, myślałem, że czasami dłoń. Ty. Wiktor kuźwa jest mój pierwszy. No ale pan też. A nie, no, wyjdziemy. Wspólnie zgabił. Jan Keres. A nie, to... O, kruczek. Macie miejsce? No, kurde. Ej. Nie mam nic. Ej, co jest? Ja pierdolę, coś mi zamówiła ta. Kurde. Co? O, Beijing, no nie umie go trafić. Czekaj. Ankę. Ja zaraz sytuję to. Kuźwa z dwóch stron. Alam. Aha. Widzicie? Lubię. Kuźwa, ubił mnie. O, Kuźwa, no. Cały czas tylko to BSP wbijam. Muszę sobie serwera ustawić, ale nie mam lewna. Kurna, kruczek już jest. no, no wiadomo. Biegnij, Co? No, ja... Kuźwa. Tak, to się nie... Ej, jakim cudem... A, bo ty Wiktor wdepnąłeś, no to fajnie.
Kuźwa w rogu Nie. siedział. To mój mnie zabił, ja pierdolę. Kuźwa, swój. Plecy! A już chuja. Kurna. No jak? Znowu mój, no kuźwa, ja nie wiem, gdzie w co oni strzelają. No następny. Tam ich wybił. No blaster jakiś kuźwa. Wyjebało go. Ja strzelam, to jest swoich zaczął strzelać. O no, co ich strzelają, kuźwa. Wchodzą, idzie. A oni są, kuźwa. Był jakiś gnom z Iraku mnie zabił. IQ, ja strzelam pierwszy i nie ginie drugi. No ja też strzelam pierwszy, a ty giniesz. Cheaty jakieś kuźwa. Takie życie. Takie życie. Życie jest nowelą czasem. Nie masz domu. No ale kija Ach, jest, tak? dajcie mi pokój, bo to nie szczylo. Dobra, odpalam to. Wodpol. Pokaż na co cię stać, ale nie jeden raz. Ale nie jeden Słuchaj jaj. Słuchaj, jaj. Piękne słowa. Dawaj dalej. Proszę. Dalej nie pamiętasz? Ja też nie. Nie, ja jedynie pamiętam to. Jest już ciemno, ale wszystko jedno. Wszystko. Jak miała głos. Słyszałem ją. Kurna. O kurde, Danek, ty to tutaj... Powiedziała, patrz, tak to on. Narostają dróg. Sądowy Bóg O kurna wiedział, czekał tam. rozkaże ci drogę. Ajajaj. Kurna. O ty. Bo ja tutaj nie mam tej perki, szkoda. Czekaj, Ja dołączę. też nie mam. Macie miejsce? Nie ma. A Peter Nie. wysłannika? Ale nie, gra z nami. No, mówiłem. Kajgro. A jest. Nie prawie go. A jest. Ładnie. Jest, obejrzę. Kamykami to pewnie nie. Ale tam musiało. Ten kruczek nie robił. Ale ty. Kurde, odpaliłem tego. A dobra, Ale Wiktor, że Kuźwa mać! Ty to co mnie dołączy do imprezy? No jak jest full Ale sześciu, kuźwa. Jezu, I ja naprawdę- Fortnite'a odpaliłem przez przypadek. Aj, jeszcze. Snajper odpalił przed sprawą. Dobra, to on nie gra w Black Opsa, to zaraz tutaj selekcję robimy. No. No, tylko spróbuj. Przyjadę tam do ciebie. Syna, szybko. Dobra. Szybko. Co jest? Co jest? Radio gracza. Co go wywalić? Quickpola wywal. radio No, nie gra. radio. Dobra, ten. Jak nie? Mam Black Opsa odpalonego. A już odpalił, no. Ej nie, ale kurna by się trzeba było zgodać, żeby na ten... Jak się to nazywa? Discord? Jo. No, to tam by... A ja mam pomysł idealny. Zrobię nową imprezę i będę... Dobra, ja idę do klucza. Dobra, nie wychodź, ja miałem wyjść, to wychodzę do kluczka, idę. Siema. Zaproście tego, zaproście. No to krótkie pewnie. Zaraz będzie krócej dołączał do imprez. Zaraz Petera zaproszę. Dobra, Peter, gdzie on jest? Dobra, jest. Zaraz tak będzie na bank. Dobra, poszedł do Petera. Free? On wskaże ci drogę. Bo ten. Że masakra nie wiem. Co za głuptasie. Nie wiem, czy dochodzą, no. On wskaże. Te, powiedzcie mi KVK99M jest dobry karabinem? Mega. No. Tak. Najlepszy. AVK to jest najlepszy chyba.
Dobrze się nim bije tego, Betona i Hubta. I ciebie. No i ciebie też. O, nie ci... No i widzę, żeby stwierdzę nas A, zabił. kluczyk z Wiktorem jest. Ale mnie go w ogóle nie wie. Nie Peter zabije do imprezy. Tam mu No to napiszę. wysłałem. Dobra, sprawdzymy zaraz to. Nadek pisz ty, bo ty moderator jesteś u niego, to będzie widział. No to ja napiszę. Ty masz moderatora? A jak? Ale ja nie... Ale nie Ja- wiem, A, bo to unanka nie masz, aha. ja miałem, ale zrezygnowałem z tego. Kto nie ma umie moderatora? O, Lewi jest. Halo? Jestem, a ktoś No? przysłał? Tak. Radził przed chwilą. No i czemu? ten. I Wiktor chyba. Nie, bo Wiktor poszedł z Kruczkiem na imprezę, nie, bo to miejsca nie było. Ustąpił po prostu sobie miejsca. Tam no nie musiał. No co ty? No, jeszcze jedno wolne miejsce jest. Więc nie, bo było 7 nas i była zablokowana ta ta. Ale Radziu ma kuźwa wejście jak zwykle. To mówicie, że to jest dobre, ja? Kuźwa, Kruczek. On tam się wziął. No to zobaczymy. Nie! Dobra. Halo? Teraz działa. Widziałem, że będzie. Kuźwa. Ej, tu jest mało amunicji. Siema Peter. No. Ojko. Witam w mojej kuchni. No kurde, jak ty... Co za człowiek, ty zablokował. Witam w mojej kuchni. Aj kurna, wiedział, że będę, no nie. Wiedziałem, że to będzie. Kurna, Sina też wiedział. Kruczek jak zwykle skampiony siedzi. Ja przez chwilę Wiedziałem, że na poprzedniej mapie miał 3 razy rapsy, nie? Ej, jaki log był? Kurwa, to jest. To jest chyba. Oj, sorry. Sorry. Sorry, ja się Blaku. nie wiem co się stało. Blaku. No, bo ty zabiłeś tam tego, ja myślałem, że to jest... Ty, nie ma miejsca. Dużo się spóźniło, bo było. Musimy być szybszy. To jest Tak ich ten będzie- sprzęt, czy nie wiem? No, z tyłu. Kruczek, bo Kruczek kampi. Kurde, no ja... O, shit, kurna, dostałem. A to nasz był sprzęt, a? No to był kurczek, że ale nie przyjedzie z nami. Oj. Swojego? Sorry, stary. Albo mnie tak wyleciał. Jaj, kijo, przyczai. Tam kijów obczaje, czy ten... No to wiesz, to tam w Iraku to mi nie szkoda wcale. Mamy? Jak to robią? Patrz. A, to na pancerze był. Dobra. No, Magic? znowu wbiły, kurwa. Ale cała drużyna tam była. No i Black wszystkich żywił. No. Już nie wiem. Kurde, nareszcie mi paczki wpadają. To jo, panowie. Kurwa, no nie wierzę, no nie ubiłem ty. Ja pierdyle. Kurde. Ale jestem Taka cisza ciota. była. Taka cisza była, to by się szykowało. Ja pierdzielę. No zablokowałem cię. No widziałem. Zostaw taka. A dobra. Jest. A sorry, oj kurde. No masz tutaj. Dobra, spoko. Nie, za plecy od torów idą. No czekał. Kurna! Jak on mnie ubił? Ja pierdolę. Ej, no to mi zaraz bije, nie? Spoko, spoko. Jak ktoś chce za mnie zagrać, to niech dobija. Ktoś... Ach, Oj, nie. To musi być kozak, nie? Wiadomo. no taki jak Nanek. I gra z nami jeszcze.
O, teraz drugi psychody wyszedł, no. Nie przeciwko nie brał. Taki coś jak ja, kozak, nie? No bo minimum. No. Przecież mówię. Nie, tak jak ja. Jaki skromny Peter. Chyba. No, skromność to jest moja, wiesz, wizytówka. Tak jak ja. To lepiej tak jak ty, to niech nie będzie. Dobra, ja biorę taga, mam BSP. Znak firmowy. Jeszcze 500 punktów. Panowie. Skromny.pl. No, Ach. Kurna, ja mam sorry, też Danek. większą świnia i nie mam rapsów, no. A ile punktów trzeba mieć na rapsy? ja nie chcę właściwie. Nie! Kuźwa, wróć! No kuźwa. No ja pierdolę. Nada. Weźcie im tam pierdziel. No, kuźwa się wycelował we mnie. Piździec. A słabo mi coś idzie, kuźwa, nie mogę się wkręcić. Tak overgraj będę krzyczył, bo to O, na blaku jak mnie mówię. A, bo on gra tutaj ICR-ki. Ale nic, pierwsza mapka, to spokojnie. Pierwsze koty za płoty. Ej, już A, się jeszcze. skończyła? Nie, Nie. o zaraz wszystko. będzie miejsce zipowe. No kuźwa, korupcie. Gdzie on jest? Czekaj, bo on tam stoi. Tu jest. Aha! No, on się stał, nie? O ty. A, no kuźwa do niego. Jamkę. Ty łobuzie. Dobra. No. Gdzie ty tak dobra? No ja pierdzielę. Mój. Kuźwa! Nie mogę, noż. Kurna, gram jak ostatnia fujara. Ten jak było, ten widział wszystko. On wskaże ci drugi. Bierz go, nie ubił go. Patrz, kuźwa, nie ubił. Kurwa. Ja. Dobra, BSP gotowe. No i plujesz. Kurna, i jamkę jeszcze, nie? Ci nie zna. Ej, no parę rapsów nie mogę pić, nie? Tam za tylko UAV idzie. No. Wiktor. Położył się. No. A bloku mnie teraz użył. Idź. Kurna, skąd? Tyłu byli. Ej, mówicie, że ta broń jest dobra, a mi się tak raczej nie wydaje. Jest dobra. Jest, dobra. Kurna, przecież. Ty, ale powiem ci, kuźwa, nie mogą coś wbić dobrze się. No, ja tak samo. Jak tam Assassin's Creed? Super, Pitman, polecam. Nie no, giera jest naprawdę fajna. Ja sobie w nocy kuźwa się bawię w te zbierajki tam. A, super. Naprawdę super się No gra. to gra na 80 godzin, tak, z pobocznymi wszystkim. No jak nie więcej. O gdzie jest Pablo? Ja pierdolę. Ejku. Muszę taką wibrację wyłączyć całkiem. Kijów, dawaj w pierdziel tam, żeby wyszli. Czemu wyłączasz? Nie, gadulca nie, już gadulca się nie używa tam. Moje gadulca już dawno nie używałem. Czemu wyłączasz? Lepiej się gra bez nich? Bez czego? Bez wibracji. Nie, wibracje w telefonie wyłączę. A, Jak zwykle. Nie no, w parze z wibracją się lepiej gra, nie? Nie no. Głównie dziewczyny robią grać. Ej, co to jest ten overclock, No Ero. panowie? No nie. Nie mogę dołączyć.
Jaki overclock? W perkach niebieskich. Po angielsku. O, A, dobra, to jeszcze. pewnie chodzi o tego. Pewnie masz zwiększony ten ciąg, Aha, tak? aha. Ten z tyłu, czy nie? Jak to tam jest? Czekaj, muszę zobaczyć. No po angielsku i tak troszeczkę. Wiem. Czekaj, overclock mówisz? A, czekaj, zdążyłem tam zobaczyć. To jest takie zadanie, bo on chyba wydłuża czas, albo skraca czas tego ładowania Dopalacze. dopalaczy. Chyba, nie jestem pewny. Tak, to jest chyba to, ci powiem. No. O, Jared. Same Kinetic Armor. Jak to wygląda? No. No, to kozako to wygląda. No, Thompson. Może Sony miało wprowadzić na tę zmianę tego PSN, nie? Nazwy. No tak jak w Japonii jest na przykład, może zmieniać bez problemu. W Japonii można zmieniać? Tak, japońskie konto może No to chłopaki zakładamy japońskie konto. Tadzio. Tadek. Nie wiem, czy jeszcze można, ale można było zmieniać. Konnichiwa. Dobra, ja sobie zmienię swój. A co ty chcesz od swojego? Ułowy trochę jest. Ojej. No, pasuje do ciebie, no. Taki poważniejszy wezmę. Poważniejszy. Kurde, czekał chwilę. Kuczek! Co on pieprzył? Oj, Valentina jeszcze. O, Wiktora wezmę. Oj, oj, oj. On już pewnie ma Darszyka miał. Bankowo. Kurwa, jak John Cena skampiony. Grajcie normalnie, a nie kampicie. Zaraz skończony. Czekajmy, czy... Czekaj, jeszcze idą. Gra na Nie, rzucił. jakoś nowy Uważaj, Blaku! Kurde, swój nie zabił. Nie poszedł tam. Kogoś wywaliło. Jechałem, no i A, Jeranek się pojawił. Kurde bele! Ujo, ujo, ujo. No Kuźwa! Na mnie wyczekał. Co za Franca, wolno szylo. aha. No, jak? O ty kuźwa, Radziu, ciebie nie widziałem, nie słyszałem. Widzisz? Szybki i zwinny jak lion. Szybki i zwinny jak lion. Oj, No, salam. Kurna, jeszcze Radziu wyskoczył, no co za... o się tam był. A! Muszę zmienić teraz. Kierunek biegu. Aj, nie dorwał. No jak ja ci trafiłem? No właśnie jak murówek lata. No nie! Same kinekty to w rodzinie biegają. Kuźwa! Nie no, jak ja gram jak ciota normalna dzisiaj. Ja tak wszyscy razem by te kinekty odpalili. Jak to by się to oznaczył? Do góry przed Peter. A, mówiłem? Oj, Na razie, co? Plecy, panowie, plecy! No to moi. Ja! Ja cię krę. No ty skopiałeś na ulicę akurat. No kuźwa, strzeliłem do ciebie, no. No ten się położył. No, strzeliłeś, ale nie trafiłeś. No kurna, co jest grane z tym strzelaniem moim dzisiaj? No wszystko obok. No i w głowę się strzeli zawsze. Kurna, no to jest, no. No i już. Siul. Nie, kuźwa. Nie, jeszcze nie gram, nie gram. Ja.
Nie krom. No mój centr mnie zabił. Znaczy nie mój, ale nie nasz. Ojej, co ja cię wyrabiam? No. Zacząłem. O, sorry, Naprawdę. Roger. Kurwa, naprawdę. Rapsy by były. Prawie. Szpon, potem rapsy. O! To co? No, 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 ale tak, no To czego nie lubię. lubicie? Granatnik. Aj, nie trafiłem już. Zero. Ja to jeszcze, kurwa. O, to kurde, wiedziałem, że to wyjdzie. Janty. O kurwa. Nie śpi. No, Hubercik. Ale No. Nie no, ja nie potrafię w tego. Kurwa, kuźwa jeszcze mnie trafił, no nie no, już takie skupienie, O tak. ja nie mogę nic ugrać, no kurde, Leciał, co no. tego. Razorem nie. Razorem już nie będą miał grać. na plecy. Nanek. Słucham. Co byś chciał? Ale nie po sobie tam wszedł. A tam Albo on na tym. Zrobił go? Podzielił. No i czekał kruczek. No. Kijów. Kuźwa. Skąd wiedział, że ja ten błądek? kurwa. O, sorry, Blacku. No, Przepraszam. dalej też był swojego miejsca. Szkodzi. Wiesz, musisz opanować emocje, nie? Znowu dostałeś jej. Oj, oj, oj. Macie jeszcze jeden był, no ja pierdolę, skąd wy tam bierzecie? Kurde, brów. No, nie wierzę, jakiś badziek mnie zabił. No tak. Tak, no. za... No to panowie, za chwilę Dobrze. jedziemy. No, No, już jedziemy koniec za meczu chwilę. jest. Koniec meczu jest. Kurna, no i... No kurwa, ja nie wiem za skąd jest, ej, nie wiem z co nimi wychodzą. Oj. Dobra. Nie ma rapsów, ale jest szpon. 50 punktów brakło. Oj, oj, oj. Słabo, słabo. On. No, ale prawie rapsy były, więc to już jest coś. Kurde. Ja na razie cieniutko, cieniutko. A, w sumie to dwóch zabiłem. Fajnie. A tu mi wyślesz, dobra, Stanley, czekaj. Słabo. Stanley jest No na mają taką? Rockstara, bo przecież ja wiem o tym, że mają Stanley, ale kurde mają ten. Ale to jest tylko na PC, nie? To nic nie daje mi. Ja wiem, że mają, bo ja mam maila, mam powiadomienie od nich, więc... A Quickport to gdzie gra? On gra prywatnie. W robocie chyba. Dobra? W robocie jest. Nie, no jest na czacie, ale... A, w robocie jest, dobra. To jest robota. Nie, on tam gra kuźwa gdzieś. Nie wiadomo gdzie. No, wczoraj w Horizona, ale odrobił. Grał? No grał wczoraj. Wczoraj, właściwie dzisiaj, no. Co grał wczoraj? Bo przyszedł noc. Horizon Zero Dawn. A, Horizon grał. Która mapa? Kombajn. Kombajn jeszcze raz, kuźwa, ale... A właśnie, czekaj, ja miałem zobaczyć tą klasę. Wezmę sobie, powiedzmy... Tu zobaczę. Nie! To jest... Ten overclock to jest... Zbierasz szybciej troszeczkę tą specjalizację, tą, wiesz, tą zdolność Aha. tej twojej postaci troszeczkę szybciej. Kinetic Armor na przykład.
cokolwiek, nie? Troszeczkę szybciej ci on tam się zbiera. Nie wiem, czego on zależy, od tych punktów, czy od killi, czy od czego, nie wiem, tam jest... Jaka by się następna gierka? No, pedała można trochę zagrać, jakby co, z ekipą, jak to będzie chętny. No, jeżeli będzie odpowiednia godzina, to ja się piszę. No, ile pogramy w tego jeszcze, nie wiem. Ile masz czasu? No ja max do 22. Do 22. No, Zaraz no, mam znowu. no ja, to dużo nie masz tego czasu. No. Godzinę. No. Fortnite, czyli 20 minut pora. No. To już se go w tle odpol. Szybko to chyba nie odpalimy. A ustawowe 8 godzin trzeba przespać. No. Podstawowe 8 godzin. Jak to dobrze powiedział. Nie, to ja śpię 4 Dobra. godziny maksymalnie. No ja 4 godziny chłopie nie dałbym rady. Jeszcze stój, bo ja stoję, nie? 12 godzin. Fuck. No a i trafiłem cię na mnie teraz. Kuźwa, kto tam... No nie! To się za słabo. John Cena uważaj, bo Kurwa, tu ja- po prawej będziesz miał. Po prawej... No jak? Kurwa, Normalnie. tam był. Nie, zielony. Oj, po co wybiegłem? Kurna! Kluczek w rogu. Jaki śmiech, kuźwa. Masz kruczek, kuźwa. No nie! No plecy, Wiktor. Uważaj tam. Kurwa, tam stoi coraz kolej skampiony na końcu. Ja pierdzielę w miejscu. Kije. Nie. Ajajaj. Kuźwa. Po co ja przodowałem? Kurde byle. No, pięknie się wystawił. Kurwa. No co za... Że dwa. Tak, bierz. Kurna, czym... Hubert! Ale wyczyście. Namek. Kurwa, z drugiej strony? Ja pierdzielę, no byłem dopiero sam. A widzisz. A to ci. Zrespiłeś Kurna, się. krutek. Kuźwa z drugiej strony. Jo, O, no you touch my tralala. wiem gdzie jesteś. Idę Chodź. po ciebie. Czekam. A? No da. Hubert. No, jak? Kurna, Jankes. No Zawsze kurna! miałem pracę. Ani jednego nie Kurwa. trafiłem. Znaczy tego, ale to tam taki fuks. Plecy, Serio? Peter, plecy! No. Aj. Aj, dwóch na Kurna, muszę zmienić ta broń, bo niż ona zacznie strzelać, to... Kudę weź, kudę. Kuda dobra. Ale ja mam zeza. No, nie ty jeden. Granaty. No. Hubert. O, ale bym się Jankę ściągnął. Kuźwa, co za frajer jeden, no przecież tu John Cena kuźwa mi ubił. No tego sna. Ach, kurde, muszę zmienić ta broń, bo... Wiktor, wszystkich Aj. wyciął. Petrus, elo. Radziu, uważaj, Wiktor tam jest. A kurna. A nie, Radziu. A, Hubert. No kuźwa, kijo. Kurna, no i jeszcze jakiś... Ej. Nie, trzech i czwarty wyskoczył, no. Kurwa. Ty zawsze. Ja wiem, że tak jest zawsze i raz to nie wbijesz, nie? Radziu, frajerze, nie uciekaj, kuźwa, jak szczur Aj, taki.
No ja nie wiedziałem, co się Serwer, dzieje. No, Serwer w ogniu, no. Dobra, granatnik leci. No tak, już poleciał. Weź jak Jankę z bazuki z metra wal. Kurczę. kroczek w tym samym miejscu. Brak, uważaj tam. Mam go. O, znowu. O. I jak się pojawi. A, Peter tu rozstawił bajera. Ja, beton. Po co ja idę? Czekaj, ja zabiję dwóch, ja przestaję strzelać i ja nie wiem po co idę. Ja się tak z wami nie bawię. A i serio obok strzelałem, no fajnie. Już w plecy zajmij. No szkurna! Piszcie, znowu mnie ktoś ubił. jak Krzycz wczoraj. po nich. Kuźwa. Ej no, sokieł w kamperku. No jak to? Jeszcze był tam jakiś, kurno no. Respo tu mieliśmy. Kroczek. Co to było? Mój mnie zabił granatem. Brawo. Brawo ty. Misiek. Ale wyczuł. Ja pierdzielę, kiju. O, No, ty rapsy. spójnie zabił. Moja nie Kuźwa, zobaczcie na końcu jak dziadek wchodzi kuźwa do pokoju i robi swoje. Jak do domu. Bardzo jak polubiłem. Ja pierdzielę. Jak zawsze on tam nie widzę dalej. 5. Dostali porobienie na końcu. Ja na tych drzwiach rapsem wbiłem. I na to mu rację. Kto tam potem był? Radziu pewnie potem był. Radził. Jakim botem? Botem. O ja! O kurwa, DVD. A gry na DVD odpalasz? O ja pierdolę. Jakim botem? Ja No, to był mój tekst, odczep się od niego. Kurwa, jakim botem? No, powiem ci, no, Ogarnij powiem ci, raka. dużo mi powiedziała. Bo cię szczyści. Dał na nowej. Ogarnij raka. No. Spokój Downa, bo cię szczyści. Aj, kurwa. Dobra, ja za sekundę będę. Open drive'a poszedł. Na pewno. Patrz, tu Misiek z nami codziennie gra. DVD. Akwarium. Dzisiaj czwartek, jak ktoś by przed monopolowym sobie imprezę zrobił w samochodzie. Kurwa, Co, music szedł? no. No teraz, tak z dobre 40 minut już huka. Myślałem, że cię podjedzie, jak podjedzie suka i będzie dmuchanko. No, w samochodzie nie można siedzieć po pijaku? Ja, w stacyjce nie możemy mieć wtedy kluczyków. Aha. No. No. Znaczy nie może być A to nie, to Nie absolutnie. mogą być przekręcone. Znaczy możesz siedzieć za pasażera, możesz od... Możesz mieć chyba 5 minut chyba. No, minuta może być odpalony samochód, bo potem też karają za to, no. A? No dobrze, jak mam przekręcone tylko żeby mieć... Ale to musisz też siedzieć za ten, pasażera. mnie gonić? Żebyś nie miał możliwości jechania. I z pasami zapiętymi. No nie, momencik, to w Polsce można po pijaku jechać z przodu? Nie wiem. Chyba ja. Nie, w Polsce masz tak, że jak ty masz prawko, a na przykład jesteś trzeźwy, siedzisz na tym, na pasażera, kierowca jedzie pijany, to obydwu prawko tracicie. Mhm. Tak? Aj, Kurczę, John Cena. O kurde.
O, Ja nie ja. wiedziałem. To było tak, że jak jedzie kierowca pijany, a obok jedzie trzeźwy i ma prawko, Kurna, to John Cena. dostają. O! No, Zabiłeś i- mnie. No tak, no Wiesz, strzela. bo Albo nie zabijać. Jak to nie? Bo miałem pusty magazynek i to było nie fair. A na czym ta gra polega? Na uczciwości. Na zabijaniu, ale no właśnie. No, o i kuźwa dalej za tobą, jak ci będę mówił. No musisz uważać. No. Tam Kuźwa. Nanek jest. Widziałem go. Blaku. Co? Masz go Nie. Nanek? Nie? Ale idę po niego. Obejrzyj. A go porobię? A, fuck! A go porobiłem. O, Jankes, kurna! Ta broń tak wolno szczylo, niż ona go... niż... Albo postać zmienić. No i jak? A pierdolę. Ja powinna być taka mapa, że tylko w wodzie się pływa i bije. W wodzie się w wodzie strzela. Dobra. Ty na chlupę tymi łapami. Plecy, plecy, Kurna, plecy, i Paweł, krótek, plecy! no, poza. Aj. Nie spojrzałem. A wszyscy. Sorry, Kruczek, ale muszę ci pokazać, że nie wolno zabijać. Skąd oni wyjdą? Dobra, stąd. A jeszcze No i jeden, kuźwa, no. wiedziałem, stąd wyjdzie i zjarałem. Ja pierdyle. No patrz. A się trochę kampiłem za dużo. Matko bosko, to się stanęło. No. Mamy. No. Kto to mógł być, no? Co za dureń, no. No patrz. Plecy wziąłem, kurwa, chyba ci. Oj, kuźwa, Kio, sorry. Drugi raz. Teraz hat-trick. Kurna, ubił mnie. Czerwona kartka. Kurna, a skońcówkę pancerza miałem. No. Plec. No Nanek, uważaj tam. Czas. Nowy kolor to ja. Ale porobił. No. Wow, wow, kuźwa, a to nie wiem, skąd dostałem. Kurna, Wiktor. A, bo Wiktora nie ma na imprezie. Uważ... Pfu, dobra. No patrz. No, Kurna, i tego miśka nie załamie. skąd? Kijów ty z O, wodą. sorry. skąd? Kuźwa, Dobrze, ty. marmor. Kiju, dobrze, Dobrze, patrz, marmor. żebym cię odstawił już. Żeby No tego. chodź, kuźwa. Aj, kurna, to wolno szczylo. To weź se ten rapid fire ustaw. No jeszcze krótko tam załapałem. No. No. No wolno Ja to szczylo, nie no. trafiłem. Kurna, i misiek obok. Mogłeś powiedzieć, że jeszcze jest ktoś. No i dób mnie. Jak to zrobił, nie wiem. Kurna, jak on mnie trafił. Ja Oni na USB mają coś, wiesz? Powkładane, bo to jest niemożliwe. Mają pendrive'y. Kaj lecisz. Nanek musisz sobie kupić taki pendrive, wiesz, taką skórę. Mam. Fiesta Premium, Call of Duty pendrive. Co to za broń, którą gram? Albo Zaraz ci powiem. HVK, nie? Dobrze mówię? Mm? No, bo ja zawsze kuźwam. Pamięć już nie do pamięci kiedyś. Jakieś to było. Pendrive było. jest na Call of Duty czy Tremaster. No nie mogę. Kurde, zdążył się obrócić.
PHVK. Chodzić szybciej z bronią. Kurna, John Cena. Strzeliłem No i swojego. później. I strzeliłem swojego. No To jest trafię Janka, w głowę 100%. i nic, kuźwa kruczek. Braku. Siema Michał. Lipa. Nic przed Jakiś dołączyć. misiek nie ubił, no. Jeszcze swój. Razorem? No dobra, Quickball, zmienię na Razora, ale kurde, ciężko będzie Razorem, dawno nie grałem. Wcale nie gra mi się już dobrze tak Razorem jak kiedyś. HWK jest lepszy chyba. Mhm. HVK jest lepszy. Pan. Kuźwa. Kurna, misiek, no. Ja przecież. Morgan Filip. Czekaj, no. Aha, no zmieniłem teraz tutaj, bo mam Razorbaka tu ustawionego, ale mam inne perki zupełnie, więc później zmienię na Razorbaka, dobra, następna partia. A, z łuku dostałem. Nie, znaczy, No. I nie kruczek. zamówiłem jeszcze tego, nie, tak, nie wiem, tak go podałem, czy może kupić, czy nie, ale chyba poczekam, kurwa. Za 30, nie wiem, czy mi się opłaca, czy za 30 kupię. Jaki typ, kuźwa, leży tam. Weź ja pójdę pierwszy na marmor. No kurde. Dupa w tego armora. Gdzie on jest? Jest tu gdzieś? Kurczę. Daj to spokój. Prawie bym go miał. Nie, żarty nie. Tego miśka tutaj tak 3 razy zrobiłem, nie? Z wody wyskakując. Gdzieś nie ogarnął. On nie ogarnął w ogóle, chyba 3 razy, tak, nie? Za 10 może nie, ale Za za 20 20 znowu. starczy. No, za 20 już można. A to właśnie ten bym kupił. Kupię w dysku, muszę ten kupić. No, więc ja mam Seagate'a taki... Segata się nazywa jakoś tak. No, Seagate, no. No, bardzo fajny. wysłałem? No to Tak. są te, No, ten- Seagate'a. No, bardzo dobry. Wiesz co, nie, ja ci powiem, ja ci Kiju, wiesz co, ci linka mogę wysłać, jaki ja bym ci proponował dysk. Ja mam Toshiba. 2 giga, 2,5 giga, o. Znaczy 2,5 tera. Giga? Flasha. Ja mam 8 dysków i każdy inna firma. Teraz ci... I każdy do czegoś innego. Ten Seagate bardzo w dobrej cenie, nie? To ile? A Blacku do tych ślizgaczy to którego używasz? Jakieś No, inne. wiesz o co chodzi. Na który dysk? Ja nie Jak, wiem, nie czy- zgrywasz? Na który dysk to zgrywasz? Nie, ja mam 3 dyski po 2 terabajty do No właśnie o tych filmach mówię. samych. Te ślizgacze. Ale ja nie o tych mówię, co ty myślisz. No, na ślizgaczach jedzie. No ja wiem, Nanek, że ty bez ślizgacza ani jednego dnia byś nie przeżył, no. No nie. Blacku, mówimy teraz o ciebie. No ale to ty masz skórę codziennie, a nie ja. Słuchaj, ty się od mojej skóry odwal. Bo to ty masz największe blazy na rękach. Nie wierzę. Nie mam, nie mam. On na świece jedzie, nogi do góry i tak jak celuje. Blacku, to prawda? Ja to nie mówiłem o Blacku. O ty łobuzie. Wsadzimy ci, wiesz co, nie? To już wiadomo, czym Nanek Grzenik malał. Mhm.
To się przetarł. A co tak nierówno, kuźwa? Chodzi mi? Zardzewiały już. Czekaj, ja musiałbym do Johna Cena dołączyć. Czekajcie, ja wyjdę na chwilę. Nie wiem. Czekaj, Awaria. John Cena, czekaj, John Cena, do niego dołączę. Co Dobra, weszliście? już jest równie. Nie, bo żeby równo było. To i tak Paweł, no dobrze, tu jest jeden, tu taki jeden. Spoko, Filip, trzymaj się. Oj. O, Newton. Kiedy to było? Nie, ale powiem ci, Kiu, że chyba też sobie ten dysk kupię, tego Seagate'a. Nie masz? Tego Seagate. Nie, bo ja też tego nie mam żadnego. Znaczy w domu mam jakąś kieszeń tylko, ale to nie jest po 3.0 i nie. Ten Seagate bardzo dobry, ci powiem. A to masz Ile tu ty starym Hubert dałeś? Ile Ty Hubert w starym dałeś? playu masz? Dysk czy 200 Pro? coś, 290 coś dałem, nie? No to jest za 60 funtów ten. No to dobra. Tylko ja widziałem gdzieś Kijów taki, wiesz, w barwach PlayStation widziałem taki dysk właśnie, nie pamiętam gdzie. A to My Passport chyba. Tak, My Passport ma to, no właśnie. Ale one są dedykowane, ale gościu mi powiedział, że to tylko tyle, że się szczycą tym, że są dedykowane, a każdy jeden będzie działać. Nie, to jak tak, w takim razie Kuźwa, po co przeładowuję? to zmieniamy broń. A miałem na Razorbacha No. zmienić, kuźwa. Kurwa, Wiktor. Kto mnie tam porobił? Ale wymówkę ma. Pozagada w nas i nie zmieni. Dzięki mi się, kuźwa, dobry jesteś. Serio, Black. Ty, kuźwa, wygrajcie coś. Ja pierdolę. Kurna no! No nie, złapę go miałem. No nie wierzę. O, sorry. Fuck. Ajajajajaj, no włączaj się, odpalej się, no. Na pełnej. Wchodzisz. Kuźwa, musiałem przeładować niepotrzebnie. Jeszcze jeden skocz. No. Kurna, jeszcze jakiś był jeden, no. No Jankę tam stał. To będzie wyzwanie spore, bo oni mają naprawdę mocny Kto? team. No właśnie, kurde, teraz. O, No, kiedy kto? przed chwilą? Kuźwa, kto? Ja wiedziałem, że wyjdzie tam, bo Kruczek jest przewidywalny. I to było wiadomo, że A będzie radio jak serwis. camper. Ajaja. Ale tych porobiłem. Chciałbyś. Kurna, w plecy nie strzelać. Kurna, Radziu. Nie, to dobra. Naj. A, to mój. Peter. Sorry, kurde, Radziu, wiesz, jak ciebie widzę, od razu mam chęć strzelać. To fajnie. Ale kijów porobił. Kurna, serio. Nie da się nigdy grać. Kurna, się dałem zrobić. No kurde, ten gównem samochodzikiem, kiedy jest łomny. Jak masz tu jeździć ty? Kurna, plecy, no. Patrz, widziałem cię. Ach, jeszcze raz zapomniałem. Kuźwa! Pierdzielony przed i porobił. Kurcze blady. Pomiędzy nogami dostał. Ja No to jest... No bieg. nie lubię Newtona, nie wiem czemu. Za bardzo kolorowy. O, Peter wyskakuje i tylko łup łup. Łup, łup. Heroina. Kurna! No i tak Wasz było. Łup, szlak łup. pierdzielony! Jeszcze mi rapsy zabrali. Heroina, łup, łup. O, ty, a tam jest sertykanik. O, my się nim zajmiemy. No O ale... kurwa. No, Skróczek spalił. Kurna, no nie umia tam przejść, no. Nie wiem.
Chciałem go tak ładnie załatwić. Ten grafika. Co my ubili? Ej, już mnie spadli. Ej, weź coś tym serwerem, niech załatwi serwer Itera. Dwa serwery się biły. Kto ma serwera? Stary bił. Nawalają dwa. A, już ja nie wiem, Kajo muszę szylać, kuźwa, teraz was wyłazi. Nie możecie iść po kolei. Kurna, jeszcze kruczek, no. A miało być tak fajnie, no. Co to było? Ja pierdzielę Jankes. John Cena. Kuźwa. Ale was tu porobił. No kurde, serwer mi. No, Kurna, no i patrz. lider tam porobił. Kurde, Radziu. Anek. I chachary pieruńskie. Oj. No to kuźwa, bawimy się panowie dalej. Jedziemy. Nie łowił. Jedziemy. Kuźwa. Wyzwanie było, kuźwa, team jest mocny. Trzeba mocno grać. Aj kurna. Ja czułość muszę sobie zwiększyć, kurde, bo to... O, 11 jest najlepsza. Tak? Zaraz sobie zmienię. Bo tam patrzyłem, 14. No jest, a tu są kuźwa. ale serio się pytam, na ile dasz najlepiej? No 14 jest najlepiej. Kurna, czemu to ciulstwo? No bo nie strzylo. Ciulstwo, tak. Oj, oj. Ja muszę klasa specjalnie na rapce ustawić. Ale ich tu jeździ. Ja pierdzielę. No nie wiem co jest grane, no. One nie chcą mnie puścić. O, sorry, Blacko, sorry. Ach, dupa blada. Kurna. Kijów ile miał być kili? 80? Seta. Dobra, weź. 80, ja mówię 70, bo wtedy było... No gincie. No mam 80 już. Kuźwa, zginąć nie umiecie, ja nie wiem. O, uspokoiło się trochę. No nie wierzę. Kuźwa. Kurna. Co wy to... A jeśli tak przegrywamy, ty, no ja pierdzielę, ty, to ile mamy tych kili narobić, kuźwa, żeśmy wygrali? O, to chyba się nie było. No kurna, nie idzie w nich trafić. Plecy panu, plecy. Kurna, no. Kurna. No, kurna, no. Kruczek. O nie, zaraz szlak trafi. Łażę tam gdzie ja i nie można nic zrobić. O, sorry, Radziu. A sorry, ja wszedłem ci pod lupą. No, to miałem dwóch gości. Aha. No, Wiktor został wyrzucony. Nie, to nasz. Kurde, nie... Fuck it. Nie kamp. Ja pierdzielę. Jak z tyłu, no, jak w plecy. Kurde, sorry Peter. Przepraszam. Jeden kilo No drapów kurna, Radziu. Przepraszam. Kuźwa, 93 kile, kuźwa, zabrakło trochę, no. Kurna. Pewnie figi. Kuźwa, ale goniłem ile mogłem, no. Radziu, jakby mnie tam nie ubił, to bym tam wbił znowu rapsy, coś, bo tam grubo było, gruba akcja była. Sorry. To jest przypadek. Fuck. Fuck, fuck, fuck. To co, rewanż? No. Kurde. A mówię 10, ale patrzę, że wasz wynik się zbliża zawsze do 100, mówię, nie dam rady, kurde, wbić więcej. A byłoby możliwe więcej tam wbić niż seta. Nie no, setę wbiłem kiedyś, nie ja. Setę wbiłem, ale to nie wiem, centrygany miałem rozstawione 2. Miałem 2 razy chyba po 2 miałem rozstawione, jak się nie mylę.
A to równo z setem miałeś, czy powyżej? Tak. I dokładnie ostatni kill, final kilka był setą. O kurde. No, jest filmik na kanale. No. A może A to było na oglądałem, tym, nic nie? nie pamiętam. To było na Newtown czy na tym? Na Newtownie, no, na Newtownie. No nie wpełnie. A gdzie to jest? Tak samo jak wbiłem, dosyć szybko wbiłem Mothershipa. Nie pamiętam ile to sekund było Mothershipa. Ponad 30 sekund chyba. No. Nie, chyba więcej. Nie, 120. To było, 20. nie, to było sekund więcej jak 30, nie, to było... 40 sekund? Aż, A to jest to, co niedawno wrzucałeś? nie, to było 120 sekund destrukcji, to było co innego zupełnie. Nie, kiedyś rzuciłem 100, po prostu 100. Jest na obrazku 100 narysowana z Call of Duty. Chyba 100 się nazywa filmik po prostu. To pewnie na Quick Czekaj, wiesz co, ja na czat mogę wkleić linka, bo gdzieś pewnie znajdę. Nie było jeszcze wtedy QuickPoda. Quickpada nie miałem, nie no bez Quickpada, co ty? Czekaj, filmy moje, czy znajdę zaraz. Fuck. Tagów mało, tak. Tagów Kurna. mało, bo staram się nie zbierać, bo do 100 wyleciałem. Znaczy nie, bo Kiów powiedział, że do 80 mam dolecieć. No to... 70 ja mówiłem. A no nie wiem do ilu. Do Tu stówki. macie linka do tego, do 100. Peter, to teraz stówka. Teraz zobaczymy, czy stówka przebijesz. 101. Nie, co ty, nie są, musiałby mieć centygany rozstawione. Bez centyganów ciężko jest. No to dość rady, co ty, nie dość rady. No co ty, nie masz szans, ale co ty. Wczoraj wbiłem 80, dzisiaj 93. Ja dam rady minus 80 wbić, a ty nie dasz rady sety wbić. Co ty, nie dam rady, ale... No to nie będą cię zabijać. No. Musiałbym tak w ogóle nie zbierać. Jak tak nie zbieram, to znowu nie mam żadnego tego radców wbitych, ani czegoś ciekawego, więc to jest ciężkie, nie? Nie. Kurwa, tu przyszedł, wiedziałem, że w autobusie jest, cholera jasna. No jak porobił Kruczek? Kurwa, Antes. A się kuźwa spojrzałem tam, bo myślałem, że to... Ja pierdzielę. Aj. Dobra, UAV wchodzi. Kurwa, jeszcze coś był, no. Kurczę, znowu, ja pierdolę. Ajajaj, biegoż niepotrzebnie. Kurna, skąd misiek? O, shit. Skoczył. Ach! Ach, kiedy to było? Ach! Kurna, jeszcze był Peter, no. Respa w powyku U miałem. góry, na wierchu. A, Obudź jak się, wiedział. obudź Peter jest się, tam, uwaga. obudź się. No wyjdź. Kurwa, no nie wierzę, no ja pierdolę. Co za szczury jedne. No kurna. Niemożliwe. Kurna! Kurna, no co za szczur. Fuck. Kuźwa, akurat. Jakiś żołnierz kulty. A, serwer Petera. Jezu! Kuź. Trzeba chyba szybkie celowanie ustawić. Nie wiem, czy ci to pomoże. No, dużo. No nie. Co to za plugastwo sam jeździ? A, tak się nie bawię. Kurna. Trzymajcie. Zaraz będzie po serwerze. No to zgaś go tam.
Kurde! Kai off. Nie. No jak? Misiek, ten misiek nie ogarnięty jakiś. No on ciągle zabija. No, No. Misiek mówił. serio. No jeszcze misiek. Ty, drugi jestem. Jakaś nowość. Kurna! Pierdzieleni. O, z tyłu teraz. Jak O, ty tam cholera. wejdziesz, kuźwa? Kurna. Ojej. No to... Mm. Co za... Pierdziele. I to serwer w ogóle jeździ. Mój. Ale tu ich porobiłem. Kowa. Jeszcze jeden był. Ale tu porobiłem 5, ty. A, pierdziele. Ej, ja mam jakieś lagi, czy co? Do cholery jasnej. Kurna, no i wiedziałem, że się na No i plecach Radziu mnie odrodzą. zdjął, no. A, sorry, bo ja myślałem, że on cię zabił. Zbieraj się tagi, kuźwa, ja tu tłukę. No, Manek. no nie umiesz strzelać, już naciskom rozumiesz strzelanie i tu dupa jest blada. Niż on się kurwa zorientuje, to rozumiesz. No. Jak wierzysz? Idźcie na środek, bo was serwer rozbije. To nie wiem, tylko zabijamy tyle mu. Właśnie. Kurczę. Nie dajcie się. Sam siebie zabiłem, no naprawdę. No dobra, sorry. Jeszcze. No i plecy. Kuźwa. Co tam, Jankę? No kurde, kto mnie zblokował? Jakby nie te pieroństwo, to ja by tu ładne wyniki na czaską. No i dup, i zaś to wyjechało, kuźwa. Kurde, małki trochę. Oj. No tak, Radziu, dzięki. O, kurde, ale mnie trafił. Radziu, jak mogłeś? Rał, jest. Oj, Kurwa, Radziu, drugi był. Aj, tam jest. Szkoda, z tym Pierwszy tagami raz to w życiu na ciężko. plusie. Pierwszy raz na plusie miałem. No. I John Cena mi wszedł pod duszę. Wystraszyłeś mnie jak nie wiem Ruczek co ty. zawsze w tych kampach siedzi, no. Kurna, tam siedzi, jeszcze Jankę jest tam. Pierdzielony. Kurna, jeszcze Oj, John kurde. Cena mi... Ty to miejsca nie ma? A jest. Kurna! Jakim cudem z tyłu teraz był? Kurde. Nie spodziewaj się tak szybko. No kuźwa, kolejnych dwóch. Kurde. Kurna, nie... Ty nie wiesz, że to kuźwa 60 było Jo. 3, 60 coś tam 5 i... Jo, wiecie, normalnie O, cię sorry. trzasnę, wiesz? No, Miałem wynik 6-0, ale nie widzieliście. Wolę woliło. no, Manek, kuźwa się czai. Kuź, mam pierwszy raz na plusie miałem wynik. Starał. Ty wycelowany byłeś, John Cena? No jak? Chyba nie. No po co się pytasz? Ach, tu mnie kurna. Oj. Oj, Oj. oj, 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 no oj. kuźwa. Radziu! Leży. Kruczek leży, uważajcie tu. Kurna, Peter na plecach. No właśnie też mnie zabił. Chodźcie po niego. Coś się kryje, No zaraz nie będzie mogę, no jakiś bo John Cena co chwilę, nie? Ale tu porobił. Kruczek. Kamper. Kurna! Mnie ubił. Ja nie zdążę nic zrobić już, kurde, dobrego. Siemka, siemka. No jak? Aha!
O! Że go nie ubiłem. No puść. No, Ja cię kręcę. Starałem się to szybciej na końcu, ale... No i mnie na koniec. A, przykrywie do kanału, tak? Czekaj, a dziwne. Kurde. Cześć. Co? Nie, przykrywuję go na własnym kanale, nie do samego filmu. Zaraz, czekaj, znajdę. A może zablokowany ma ten film? Nie, Dla siebie tylko, nie? nie, może ja źle swój link wkleiłem prawdopodobnie. Petrus. 78, tam kurde jakbym rapsy rozbił, ale... Nie, musiałby go obejrzeć, Petrus. Czekaj, jeszcze raz. No kurwa, wpisałem 100, to jest dokładnie. Siema, Adamek, siema. To jest chyba najpopularniejszy, jak będziesz jechał od góry, się wydaje. A, czy jeszcze raz wkleję linka, może ten link będzie lepiej. Link będzie lepszy. No. Nie powinien działać. O, No nic, ja będę kończyć. Panowie. A ja zaraz wracam, mnie goni do kibelka. Na ręcznym? No ty na sprzęgle jedziesz. A, Także dzięki za grę, ja spadam. no trzymaj. spoko. No się ma. No, ale macie typa jakiegoś. P4 UK RAM. no ten na pewno by se chciał zmienić nazwę. Ty, o której idziemy na pedała? Nie wiem. Beton. Kijów. Kijów. Mijów. Słyszysz mnie, Kijów? Jest sprawa. On udaje, że nie słyszy. Halo. Petrus cię pozdrawia. No. Pozdrawiam. I to jest dobry. Dobry hop. No, przy tej mapie będzie mniej akcji się działo, bo... Na tej mapie nie grałem jeszcze. Nowa mapa, wiesz? Naprawdę. Jak No nowa. DLC jest. No DLC. No właśnie mniej. A, DLC jak ja DLC nie Kurwa, mam. koryczek. To darmowe było, wczoraj wyszło. Kurwa, viva. Musiał mi podejść, no. Misiek, no... I Kruczek stanął i zaczął się kampić. Ja pierdolę, ty nie czekaj tego kolesia. Serio. No stanął i zaczął czekać, aż coś wybiegnie. No biec dalej. no, Kuźwa. Stoi. Daj się zaczyna. Kuźwa, jaką w to gra? Daj się zaczyna. Po prawej Kruczek tu będzie. O, jest Kruczek. A nie, dobra, to Misiek. Kruczek tu gdzieś będzie. O, właśnie. Mam go już. I kogoś jeszcze od nas. Spoko. Mr. Black. Wywaliło Blacka? No, za brak aktywności. Nie ogarniam tej mapy. Trzeba się map nauczyć, bo to... Kurwa. Kurna. Kruczek, Lemi tam jest, dej pozór. Fajnie, zastrzeliłem. Oj. August jest. Wiedziałem, że Wiktor tu przyjdzie. Ja czekałem, kto pierwszy tu przyjdzie z tego okienka.
I ten przed Kurde, tobą jeden. i się kuźwa swoich zdejmuje. No nie, był tam Janek przyszedł jednak. Kuźwa, Wiktor, ale wiedziałem, że znowu przyjdziesz i mówię, idę z drugiej strony teraz zobaczę, czy przylezie. Ale nie mnie słyszy, nie? No co? Nie ma. A. No myślałem, że jest Wiktor. Masz go? Kurde, Manek. A było tak pięknie. Było tak A tu pięknie. był. Kampi tam. No, kruczek się położył, człowiek. Samochodzik daj. Ale ma słaby zapłon to broń. Ach, O, tu był. Oj. Kurwa, Wiktor. No, Wiktor... A już życie. Kurna! Nie widziałem go. O. Kruczek, uważaj, tam jest przyjaciółka. O nie! Znali są? z dwóch stron. Kurczę, jak tam by cię zabije. Wiktor. Menda. Kurde, gdzie on tam stoi zawsze ten koleś? Ten kurde cały jakiś... Rampage, czy co tam, kuźwa, gra jak ciota. Pięknie. No i co? Kurde, zmarnowałem pancerz. No nie zmarnowałem do końca. Peter! Małpo latająca, ty. A zdjął mnie w końcu, kuźwa. Jakiś frajer. Kruczek. Mendo. Kurde, ja go nigdy nie widzę tego kolesia tego całego, tego F4 czy tam P4. No. Kuźwa, on w takich miejscach staje. On po bokach. Wiesz, No, Ajajaj. Uważaj, tam poleci. Kurde, a tu leży! Jaki to jest następny frajer? a no jest. Ehe. Mi się kuźwa mnie zdjął, baran. Nie. Dobra. Sorry. No jak? Aha. Misiek! Pierunie jedyn. Kuźwa, nie idzie mi to jak. No i musiał Wiktor robić. Musi. Tej mapy nie ogarnę. Oj. Wow. Kto tu biega? A, wpadłem w to. Za duża kamperiada jest po ich stronie, bo tam jest Kruczek, kuźwa, który gra zawsze jak ciota. I kuźwa jeszcze ten drugi koleś jest, który też gra. I kuźwa jest takim ciężko gra, bo to który musisz uważać na kampę i musisz jeszcze uważać na przeciwników. A tam jest Wiktor, który wpływa dobrze. A, Kuźwa. no Sól mnie widzisz. bije. Mam teraz. I kurde, nigdy nie wiesz skąd wyjdą. Ach, Co? No. A jeszcze pompkę zostawił. No Nie, tak, znowu. raczył. ba. Drugi raz na mnie. Dobry jesteś. Kurna! Brawo Radziu. Jeb mnie i tyle. Straszysz mnie. Jaki badziek ta gra. Ojej. Kuźwa. Nie znam tej Misiek, mapy, co są ty? stresowane. Aj. Co ja wroga? Kuźwa, jakie to jest ciężkie granie. Ja Kruczek, kuźwa.
No. Kruczyk. Serio. A u nas jaki ma nick? HC475567. Hasło do konta bankowego to ma. Kuź. Na pamięć się też gotowy. No nie, jak ty nawet nie trafiłeś. Ten koleś teraz w jednym miejscu stoi, ten ramp, jakiś tam rampage. No, patrz go zdjąłem. Ale jaki to jest Chłop nie frajer. był. No kampi. O, muszę poczekać, bo... Nabyk. Kijów. No. Kruczek. Ja pierdolę. Znowu bym się zabił. Nie. Kuźwa. No i zabawki podpalali. Kuźwa. A miejsce wolne jest ten, Baku. No, wchodzę już. No. Janko, spał, że ma. co ty taki cichy dzisiaj? O, siema, słuchaj. Słuchajcie, spaju nie było, bo walka była kuźwa o 100 kili znowu. Ale O. zatrzymałem się na 93. Niestety. Kurna! A druga próba trochę mniej udana, 78. Ale próbowałem. Spaj może by to pokazał, jak się to robi. O kurwa. Teraz kuźwa. Powbijali gówna. Oho, rapsy ruszyły. Kogoś? No. I jo. Ale co oni mają kampę tutaj? No ja pierdyle, co za team. Kampa team. O, Kijów. Oni mają taką teraz tutaj rozpierduchę nam robią. Kurwa. Kurwa, jeszcze jeden. Na ran. Kuźwa, skąd mi wylatują? Ten koleś się kampi wszędzie, ten na rogu, ten rampage, jakiś coś. No co za kuźwa szmaciarz jeden. Serio. No jest tam P4. Ten koleś No, cały ten... Kurczę. P4. No, P4, Jutro. no A, kuźwa, spoko, co trzymaj za się. kamp? Cześć. Tak, jutro praca, tak, słuchaj, wiem, jutro praca. Ja wiem pewnie o co ci chodzi, bo tam pewnie strumy będziesz robić coś, bo tam widziałem jakiś komunikat, jakaś ekipy, ale... Ja jestem niestety jutro poza zasięgiem. Nie będzie mi piątek, nie będzie mi sobota, nie będzie mi niedziela, nie będzie mi poniedziałek. Dopiero we wtorek A będę. Spy jutro Spy. Fortnite? Pewnie tak. Bo mieliśmy grać, ale nie wiem czy będzie, czy nie. Pewnie będzie. Mieliśmy grać. Ojejku. Witek, co ty tam na czacie piszesz? O, pizzę. Czemu do poniedziałku? No czwartek, znaczy nie, coś do piątek. No, robię piątek, robię sobotę, robię niedzielę, robię poniedziałek, we wtorek dopiero. Mam wolę. Jest, hurra! Tak będę miał. Ej, na ile to Nie ma wiem, być, czemu. to sterowanie? Tak jest. 14. Nie, takie wysokie nie dawaj tam na początek, bo to wiesz. To ile dać? 9? No próbuj sobie po jeden do góry cały czas bierz, i aż będziesz czuł, że za szybko jest dla ciebie. Na 8, 9, coś takiego. Ja to zmniejszyłem właśnie. W sobotę pewnie lepiej swoją zrobić, bo będzie więcej ludzi, nie? Miałem na 9. Zmniejszyłem, miałem na 11, ale 11 dużo trochę.
dzieciaki we szkoły nie mają, no to nie ma kto rano wstawać w niedzielę rano czy coś, no to wiesz, dużo przyjdzie obejrzeć. Nie, no tak jest, to prawda. No jej, no każdy ma wolne, czy ludzie z pracy mają wolne, tak, no każdy, wiesz, no jest, więcej ludzi ma wolne, nie? No w piątek w sumie też dobrze, bo w piątek też już rano mają wolne w sobotę, nie? No. Ale w sobotę myślę, że lepiej, więcej ludzi powinno być. U mnie to się już ferie zaczynają jutro. U mnie się skończyły. W piątek wyszły. A ja mam ciągle. Mi się wydaje. O, dobra. Idę kuźwa po 100 kili. Ale nie, nie, musiałbym z sentyganem mieć, kurwa. Z sentyganem ciężko. Zamiast mieć Rejta mieć sentygan. No niby tak, nie, ale wiesz, zawsze kuźwa, zawsze to fajnie, nie, jednak mimo wszystko. Jak tych ludzi masz tam więcej. Kurde, misiek, co ty masz za skilla? Ja pierdzielę. Black. No. Zasłonił. Zadowolony. Oj, sorry. Kuźwa mać. Kurde, już Cerberusa mają. Będzie ciężko. Coś ugrać? Kurde. Kto to? A, Wiktor. Kurwa, swój mnie zabija. Kuźwa, ej serio, ale kto tam u nas gra, kuźwa? Ja nie czaję tego, ej. Aj, dopadł mnie. Kto to u nas się daje zabijać? Ja nie czaję tego. No co wy stoicie tu? P4 ten... No durny ten P4, zaraz go zabije, ty. Teraz z nami jest. A, Poszło pod celownik. ciężko. Nie, to ster... Kurwa, sterowanie. Na 8 sobie dam, bo 9 na razie za szybko. Tak po kolei sobie dawaj. No, Nie tak, że od razu dasz na ten. Kuźwa mać. Dobra, te badziewie trzeba zniszczyć. Napierdzielajcie w ten szajs. kurwa. ale przecież się staram dawać się nie zabijać. Kurde, że mi wszedł ten misiek. Dobra, on żyje jeszcze, ten badziew? Tak. Kurde, prawie go mam, ale Dobra, nie ma? pięknie. Ale ten Kuźwa. Ten się kampi, dureń, zamiast iść na szczał. Ja pierdzielę. Ten zaś mnie tu zadeptuje. Dub mnie. Weź go zaszczel. No kuźwa. Ale to ciebie teraz. Latają chyba do portków nasrali. Ja tak patrzę. Misiek 4,13. No kuźwa. No ja 4,12 mam. O, sorry, Dani, sorry. No. Po co wybiegacie na środek? No i Mothershipa. Kuźwa, dali mu Mothershipa robić jeszcze. Ja pierdylej. No 24,1. No kuźwa. Serio. Ach, kuźwa, Teraz co myślę, jest z tą co- bronią? a. Co? O, wyjdziesz tu. Ładuję mi tam. No tu jest. No, z góry.
Co za kamper, pieroński jeden. Przyszedł stąd teraz. No nie da się wyjść z respa teraz. No. A może temu się uda w listówkę. Też nie, ma za sipem ciężko. No 30 ma. Kuźwa, to mnie w pleców zaś ktoś. Kurźna, uspokójcie, dał na. Ogarnij. O, jak tu był Jankes. Tak patrzę, 4,22 mam misie, kuźwa. Powiem wam szczerze, serio, udowodnię muszę, że bez broni coś zrobię. A, kurna. Co? Serio, już raz pokazałem, że bez broni więcej da się zrobić. Rękawicami. A mi się kampi teraz w rogu. Nie wiem czemu. O, Ale 3 poleciałem tu. Radziu porobił. A, kuźwa, Kurwa, obudź nasze się, boku. Nie synek. mogę się... Synek, Podnaleźć się obudź teraz. się. Kuźwa, mać. Kuźwa. Uważaj jeszcze. Pięknie. Czekaj, to A jest jeszcze jeden. Kurczę. Radzie. To zaś mnie z pleców załatwi, no. Kuźwa, mać. Nie szymia. No kuźwa, tu nie ma żadnego w ogóle wsparcia. 5,24, no kuźwa, jak można nagrać? Kurwa, jego. A, tu na respie. On chyba nie gra, bo... Kurde, ja mam taki team, kuźwa, że tu nie idzie nic ugrać. Panie, kuźwa, trzeba coś wyrównać z tej drużyny, bo tak to... Ja pierdzie. Co wyrównane? No, ekstra wyrównane są. Nie wiem. Myślę, że żadnego meczu nie wygraliśmy, nawet się nie zbliżyliśmy, żeby wygrać. No co, czułem, ja to wygląda ostatnio, ja to jeszcze gorzej gram. No musi utrudniać broń. No musi. No, Radziu w oknie siedzi, no. 25, no na klasy. No kurczę, tu nie puszczam. Masz. Jak nie jedno... to Serio, drugie. ubiłbym Kijowa, to jakiś kołek stoi między autobusami, kuźwa, i idzie 2 na godzinę. 2 na godzinę idzie, kuźwa. I się czai. Ja pierdyle. Co za typy w to grają? Kurna! Kuźwa, mać! Cześć, co tu w ogóle jest grane? Ja sam bez relacji gram, ale kuźwa, no. No czemu go nie ubiłeś, Kruczek? Stał, zanim go nie ubił, no co? Przejechał mnie. Kuźwa, wyspy. Nie no, fajny drużyny mamy. Kuźwa, cię... Aha, mój Sentrygan. Rzuca za rozpadem, bo to jest niemożliwe. Fajnie. Radzie, ty kamperze. Kurwa, który, A co który? mam robić? Grać. Walczyć. Ale porobił. Kuźwa!
Piździec! Ubili mnie w końcu, no. Kurwa, jak Co się to jest za podbiłem, to co? kamper szpetny? A to tak już nie ma większego znaczenia. Nawet nie chcę mi się zabawek wypuszczać. Puszczaj. Nie, to nasz. A to na koniec coś mogę puścić, ale... I tak to już koniec. A, dupa blada. Yy. A! No i cisnę tym za czas, ale... Nie. O, wyróżnienia na sam koniec. Słabe to było teraz. Ładnie, ładnie. Siema, pozdrawiam również. Pozdrawiam. Nie, Eldorado, nie ma wolne. No, ci powiem. Takie jakieś tam paki otwieracze, ja mam chyba podwójną, mogę otworzyć chyba. Ten jutro jak się uda, to będę miał pierwszy prestiż. Tak? Mhm. Znaczy drugi, sorry, drugi. No mi otwieram, wiesz, ale... Można z nami zagrać, pewnie, że można z nami zagrać, ale... Ten XMC, tak? Mi tu żadne gany nie wlatują, same shity wlatują, zobacz. Jak sobie strzelby jakieś gówna wlatują. Nic ciekawego nie A wylatuje. mi jakiś legendarny KN43. Aha, to Kamo, dobra, w dupa sobie to wsadźcie. No. Gówna same wylatują. O, mi teraz klucz wypadł. Do czego? Same Francuski. shity wlatują. Można z nami zagrać, pewnie, że można. Można. Nie, Pitrus, dowej. Dobra, jeszcze jeden meczek z wami zagram i... Ale zauważyłem, że jak mam live'a i na imprezie jest tak, to... Rozpraszam się chyba. A zawsze tak jest. Ale... Samemu się gra. No, jak zaczynasz czytać czat czy coś, to tak jest. Nie, właśnie cały czas grą patrzana na gra i... Coś ze mną jest nie tak. No nie. Jedzie sobie tak? Mhm. Kurde, usunęło mi się Kurde, jaki ja tego. mam ten team przeciwko sobie. Ja pierdyle. Weźcie, dajcie mi chociaż z jednego partnera, żeby mógł z nim zagrać. Kurde. No kuźwa, no przecież to ciężko ugrać. Ajajaj. O, Po u nas takiej jest, ekipie. u nich jesteś ty dobry, a u nas jest tylko Wiktor dobry. Ja. Przestań. A reszta jest dobra, ale nie są na tyle dobrzy, żeby... Przestań, nie rozśmieszaj mnie. Wiktor, ty, Kruczek, Ludzie, co ty wszyscy gracie, kuźwa, no co ty? A ja muszę uważać na wszystkich. Ja muszę na wszystkich uważać. A na mnie też? Ja dobry, jak ja strzelać nie potrafię. Ja skaczę na R3 jeszcze w dodatku. Kurna, skąd on tam był, Blaku? Aj. Z okna. A, to... O, O, sorry. dzięki. No, widzisz, własnie mnie zabija, nie oszukam. Fuck. Nie, ciężki. Ja zobacz, że gram jak Dobra. czatu, kurwa, jeszcze. A, UAV miałem i Jankę zszedł. Kamperze.
Co z tego, jak trafić nie idzie? Piściet! Wszystko to jest Blokuje męga. o dupa roszczać, bo trafić nie idzie. Z korporacją nie wygrasz. O, No szkurna, strzelam pierwszy, nic. Tina. Co? Camp. No już serwera mają. Oj, na No nektory. szkurna! Nie czułem. kuźwa, no widzisz, jak przyceluj... Dupę z takim graniem. O nie, to nasi. O shit! O shit, ja się ręce zmienił, dobra. No i tak mnie zamywali. No, jadę sent jeszcze. Nie, panowie. Kuźwa, to nie możemy sobie co zagrać jak... Zaraz nie będzie wieżyczki. To jest żadna przyjemność. No, zablokowałem się na autobusie. Dobra, wieżyczki nie ma. No, Black jak zwykle w tym miejscu. Ale Jankas nie lubił. Co jak zwykle? Co zdradzasz moje position? No, wiadomo. Radzę ty komputer. Kurwa, przed... Ale kluczyk porobił. Ciul mnie z plecy. Ale nas tu robią. Kurde. Tam jest. Ale wynik taki jest jeszcze. No jak? Nie zdążyłem. Nie mogę, no. Kurde, No dobra, widzę, że tam koleś trochę ogarnia jeden. nie. No szkurna, ja nie mogę się nic zbić. Tak się skoncentrowałem na tym, żeby ubijać. Ach, kurna, pół magazynku żech wywalił, a dupa blada. To ładnie ogarnia. Dobrze. Przecież wyskoczyłeś. Kurde! Pod lufę mi to... A, to ty. A, dupa blada. O, kampi tam na Nie! końcu ktoś. Kurwa, to Sentygan. Sentygan jest tępy. Rap przyjeżdża koło mnie, a wybucham... No stąd. Gdzie już na kampę jeśli się radzie? Kuźwa! Aj. Black. No nie wiem, co z tym miśkiem jest, ja cię kręcę, taki... Ładuje opy do psaty. Juj. Blacku! Co? Co w rogu siedział? Ja? Kurna tam siedzi. No Wiktor! To Kruczek oczywiście z boku. No kuźwa, no tylko Kruczek może tam z boku być. Nie, tam Wiktor siedział. Nie wiem. Nie, Kruczek siedział, mnie zabił. Kruczek. A, Tylko kurna. kuźwa, Kruczek może być na tyle kuźwa inteligentny, że stoi zawsze w samym miejscu. No i Kruczek tam jest za Blaku, sobą. ale To powiedz jest mi, jego czemu ty moc, kuźwa. podłazisz po dymie? Ja tego nie rozumiem. No i Black. Oj, dobra, stoi. No i on stoi cały czas tam, będzie stał, zobacz, będzie stał i stał, to jest jego granie. Ja jestem zadowolony. No Jaki to on jest wziąłem. głupi jak gra, serio. Jakie to jest mało inteligentne. Można się na mnie obrazić, ale kuźwa, jak on gra mało inteligentnie. Się tak śmiać chce z jego grania. Kurcze. Co jest grane, że nie umia trafić? Ja pierdzielę. Aj. Assassina będę dzisiaj grał, tak, ale najpierw pewnie Fortnite'a trochę pogramy.
Kijów, paruwo. Kijów na górze? Kuźwa. Na mnie to pocisnął. Ja mam do ciebie szczęście, nie? No. Cherry, lady. No i co z tym samochodem? Aj. kuźwa? Hajsie ciśniesz! Ale cienko, strasznie. Kurna, nie podłaście mi jak strzelą. No, Dobra, wiecie co, trzeba będzie grę jakoś zmienić, bo kuźwa... Ja już gram jak ciota. Kuźwa, no po co ja ale po co ja przeładowuję w ogóle? Nie się pytasz. Kurde, Oj, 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 Kuźwa, oj. ale weź chociaż, ale... na minusie. No. dawajcie ostatniego. No dobra, ostatniego. Oj. Co moca broń? Aha, to głównie. Paczki. Nie, czekaj, to broni spadek. Co za pojazd, który musi zrobić broń, paczkę broni spadają. Ja myślę, łajza ostatnio. Czy jedna mapa? No nie wiem, ta się wybrała, ale to mapę trzeba zmienić. Weź się musi. To jest... Dobra, nic pany, ja uciekam. Trzymajcie się. No już ostatnia mapa. Aha, no dobra, no to już najwyżej się spóźnię. No. Najwyżej się Ale się spuścisz tam, przestań. A kto tam ci kierownik co powie? No. To kierownikowi coś powie. No właściwie. Tak, dokładnie. I tak się zwalniam, także. Ta, przyjdzie jakiś typ do Co, ciebie, lepsza to nowa robota będzie? No jasny. No, mniej roboty, więcej płacić. O, No. To dopiero będą O, premium kuźma. O, to super, no, pięknie. No to tam jakieś gry wpadną. Ale to jest dalej związane z Ja, i no, że tak bardziej pod kopalnią. Bo teraz jest tak zewnętrzną firmą, a potem będę wewnętrzną firmą. Aha. Bez złota dla nas. Ja. I mieć. Ale nie, kurde. Nie, miesznie to już platynę. wolę. Platyna. No to, No to dobrze. przejdź jakoś gra, będziesz miał platyna. No, 8. No to ci wystarczy. Ale mam nadzieję, że się to wszystko tam ułoży. Będzie na lepszy sprzęt do grania, do nagrywania. No, to będziesz mógł playa do roboty brać i w kantynie grać. Mhm. Będzie czekał i tak chłopaki jeszcze runda mi została. No. I cała kopalnia będzie stoła. Wydobycie wstrzymane, Bananek w Black Opsa musi popykać. I dobry. O, to wygraliśmy, miśka mamy. No, to mamy wygrane. No, taka sama Tego Miśka trzeba, rozumiesz, do tego. Do ekipy wciągnąć, bo on coś tu. Jakieś cheaty na tym trzeba się dowiedzieć, co jest. Tak, w miejscu stoi 8 do 60. Wysłał pliki na pendrive. No. Jantyś do przywita. No hej, gołąbek. Tak. Kto idzie na pedała grać? No ja mogę chwilę. No ja też mogę chwilę. Popedałować. Jak nie masz ściągnąć? Za darmo jest. Chwilę mogę. Jak nie masz nawet? Masz, już grałeś. ostatnio. Kto? Czym pudełko kupił? No, ja pudełko ino kupił. Jak pudełko? No pudełko. No jest pudełko. Przecież jest pudełko. No, Jest pudełko Fortnite? Tak, no nie wiedziałem. No. Wiem. A ten... Czym to się różni? Przecież kampania tak będzie za darmo. no ale jak ktoś chciał wcześniej kampanię, no to sobie kupił. No, a ja chciał ino pudełko kupić. Ale kamper tam w wodzie. What the... Ej, nie, już trochę za dużo do koda. Ja już trafić nie mogę. kuźwa jeszcze. A. Pierdzielone, ale dobrze Wiktor gra w to.
Kruczek. Kuźwa mi się amunicja skończyła, no ja ale w ogóle co ja grałem się jaką patakę, nie. Ach, Aj. Error. Jankes error. Noż kuźwa, nie mogę takiej prostej rzeczy. Odegrałem się. No, powinienem to załatwić bez problemu, kuźwa z biodra nie mogę trafić. Pokręcić. Kurde. Kiedyś to było. A, nie to... o. Kurde, ja trafić nie mogę w ogóle. Jest jakie on sesa. Kurwa. Bierze w powietrzu, Co jest trafia, to co grane? za gość. Co on to za bronią szczylo? Nie, jakąś podrobioną, kuźwa. Wyjdę już oknie. No jak blat. Ja pierdzielę. No szkurna, no przecież to było takie proste, ja pierdolę, jak tego mogę nie zrobić teraz? Ja nie czaję, co ja ci odpalam. Co ja robię za cuda? Jak ja pieprzę tą grę, Ten Wiktor ma jakieś auto na mierzanie, ty. No bank. Na bank, ty. Kuźwa. Łapki mam, to wystarczy. A tam wystarczy. Więcej jak pewne. no kurna. Ja też mam, no i co? Z biodra nie trafiam w ogóle. No cienki jesteś. No dlatego mówię, no też trzeba Mamy umiejętność. boki sztyf. Co zaś, bo w oknie, bo roz kogoś trafiłek już Widzisz, Peter wyskoczył i dwóch nos skasował i dobre, i może być. Nie! Po co przeładowuję? Po Ja myślałem, co że przeładowuję? Kurde, jak ja mam głupi ten nawet przeładowania bez przerwy. Szybkie przodowanie są, albo magazynek większy. O, no przeładowuję. tak, Po co? Kurczę, no Dani nie zdążysz naciść, żeby... No tak, Misiek, dziękuję. Nie no. Wiedziałem, że wyjdzie. Oła. Ole, Jankę wypalił. O, kicibary, kicibary. No, zablokowałem się. Ja Aryl, ja zaś je Pierun i zaś Grum. Kuźwa. Kamień. Nie! No kuźwa, ja pierdolę, ale... No co ja odpieprzam, kuźwa, to się w głowie nie mieści, co ja robię za jazdę w ogóle. No kuźwa, ten jeszcze nie chciał już wylądować, no ja pierdolę, za łomna... Nie. Aj, co ja się odpieprzam w tą grę. Coś czuję, że to jest znak, że w Fortnite'ach się wygram. Snajperów włączam w ogóle. Ej, I'm asystę włączam, ciekawe jak będzie mi szło teraz. No, Radziu? Nice. to idzie włączyć? Mhm. No, wyłączyć, ja to wyłącz. A. Oho, to powodzenia. O kurde, Peter. Nawet nie widzę, nie ma różnicy za bardzo. Serio. Wiadomości, nie ma wiadomości. A. Kurde, zagapiłem się na czat. Aryl, to pójdź z nami pograć. O,
O, Peter? Fuck. Czym on strzela? Powiedzcie mi ten... Peter plecy. Kurde. Kiju, ty! W środku. O, Nie, to nasz. Kuźwa, widzę. Kuźwa, i zgubiałem, nasz tam był, kurde, nie wiem jak to jest. Nie wiem czemu, ale lepiej się trochę gra. Czym on to strzela do cholery? SV. Coś tam. Oj, sorry. Co on to ma za broń? Wow, on był. Kurde, jest fajny mecz, dość równo. Kijów, co ty chciałeś? No rozwaliłem. Dobra, włączę to. No, trzeba uważać. Ale Wiedziałem. Tam Black Hawk, kurde. Kurcze blade. Kurna, znowu, no jak się tak zrobić. Chciałem armora włączyć, mówię, włączę, kuźwa. I nie włączyłem. Nie włączyłeś jednak. A, przez chwilę chciał mnie pokusić. Spoko, Arel. Ogarniemy tego Skype'a. Radziu. Ja nie. No, Tak nie idzie jak powinno, kuźwa, lipa totalna. nie, spadłem. Radziu. Cherry lady. Emotion. Starałem, Jucha. Tararirira. starałem się biec. U gór, Jezus Maria. Cherry lady. Skąd? Emotion. Misiek, no cześć. Kuźwa. Telefon. Co? A, to by ten zabił. O kurna, jak ja teraz nie trafiłem tego. Dobra. No. Końcówka była trochę lepsza, że tam coś się wbiło, ale... Szmiopy było. Dobra, małą przerwę robimy, idziemy na pedała. Co? Kto będzie grał? Jaka czwórka jest? To ze mną gra. No ja Jankes? jestem. Ja jestem. Jankes grasz? No mogę zagrać, no. No to mamy. Czy nie no, wiesz. Chyba, że na DVD też będziesz grał. Nie, bo zaraz... Tylko się znowu Na godzinę DVD? czekał. Peter, zobacz, czy nikt nie czekał godzinę jak wczoraj. No, trzymaj się, Arel, Mikrofon trzymaj się, później. trzymaj się. Dobra, to odpalam. Muszę do Arela tam, powiedz Arelowi, aha, bo się trzymie, dobra, to... Bo ja tam wyślę później mu to ustawienia mikrofonu, bo on chciał. Ale to co, w OBS-ie? Znaczy nie wiem, z jakie on tam ustawienia chciał mikrofonu, bo coś mówi, że nagrywa cicho, ma coś, nie wiem o co No, on ma coś takiego, że No bo on cicho gada w ogóle. cicho go a jak coś krzyknie czy coś, to zaraz... Ja, zaro ryknie, to zaro tam chłopie w tym mikrofonie. Wiesz co, a Zależy jakie jeszcze może... jaki mikrofon ma. Bo mikrofon jaki ma, może ma mikrofon taki, wiesz co, taki na... Jest różnica pojemnościowy, a taki co, wiesz, co łapie tylko... Takie są niby podcastowe, coś w tym stylu, tam gadasz, musisz naprawdę blisko być, gadać do niego głośno, żeby coś w ogóle było słychać, O. ale to on nie nadaje się do czegoś takiego.
taki, co wiesz, co łapie to. Ale ja słyszę live'a swojego, kuźwa, co jest? No, ktoś puścił. Co za łotr. Ta, pedała odpalimy. Ile? Ty, jak zasnę zaraz, to... Kurde, będę wie. Śpiący. Taki... Przecież średnio się gra trochę ostatnio, a Boże. Bo mnie nie Można było. się pobawić. Nie, tam wiesz, tam byśmy doszli do trójki tam, ale nie, takie granie, wiesz, tam jakoś nie. Dziś jaka akcja była? Dziś jakie akcje były? Fajnie się, Kurde, wiesz, w tu, ekipie z też lewej, się z fajnie prawej. gra, nie? W ekipie też się spoko się grało, tak samemu to lipa to. Kto to grał? Ty, Radziu, grałeś z Do nami? Michała Gębę nie odezwać. Kiedy? Dzisiaj. No, Te 4 ekipy ale się naraz tak biły. jakoś, nie ma komu kutasa wrzucić, nie? Ale o To której? jesteś ty, ewentualnie dupę można pokazać. O której kijów to było? Nie, ciebie nie było chyba, to Jankes był. A nie, to nie było. Z gruchą graliśmy. To były No, te... zarekam, te no. a to No. od ciebie tam była ekipa. No z ekipą się fajnie gra, jaja sobie jakieś chociaż, nie? O tyle, że jaja są. Ale gra sama sobie jest cienka, jak drut, nie? Ale tak... Jak te Dobra, panowie, serwery co? mocno, jak serwery się na mocno razie. garną. Jak serwery mocno garną, to można coś kombinować. Tak. Można tak to nazwać. Wysłałem ci Może zatrudnienie. dzisiaj za jakiś czas się znowu zamówię, co jak myślicie, może ja sobie coś wezmę? Ale coś zdrowego. Zdrowego? Dzisiaj. Zdrowe to mam w lodówce, kuźwa, to ja mam. A nie masz Dziecko jakiegoś za tego? trójkę czasami grałem trochę, ale już trochę nie gram. No w ekipie, no w jest ekipa, ale w FIFA nie próbowałem grać, w ogóle się nie odpaliłem ani razu. Ja nie rozpakowałem. Więc to jest różnica trochę. Ja bym może na I dysku ten. miał zainstalowane, to bym się odpalił, ale nie chcę mi się tego instalować. Nie mam miejsca na dysku nawet, taką sprawę, no. Co? A to tobie tak jak się nie chce czasami gotować czy coś, a ty cateringu nie masz gdzieś blisko siebie? Nie zastanawiałeś się nad tym? No wiem, to ty mi pisałeś do cateringu, czy ktoś inny mi pisał? Nie, ja nie pisałem, ale tak wpadłem teraz na takiego... Wiesz co, catering może i tak, ale ten catering co mi da, jak ja pracuję w nocy, śpię w dzień. No i co, będą mi żarcie przynosić w dzień, kiedy ja śpię i co? Ja mam to, gdzie mam to nosić? Wiesz, to tak bez sensu, ja w nocy pracuję głównie i to nie pasuje w ogóle, nie? Nie Ale to bardzo. dogadasz się z nimi. Jak ten, kiedy pracujesz, kiedy posiłki dajesz. No niby tak, ale wiesz co, ja sobie sam kupię, wiesz, ten catering, co mi tam da ten catering? Jak ja w sumie mam żarcie na parze sobie robię, gotuję eleganckie warzywka, rybeczkę, wiesz, to Mhm. kurde, co mi tam, wiesz, co mi tam potrzeba? Ja to coś niezdrowego muszę zamówić, a nie tam zdrowe. Zdrowe to kuźwa mam w domu. Ja to zaraz tu pierdzielę dzisiaj jakiegoś cheeseburgera, kuźwa, Czyli zaraz wejdzie kebab. jakiś niezdrowy. Nie, pizza dzisiaj Kebab nie, na dzisiaj jakiś ostrym? cheeseburger będzie. I Nie, pizzę. kebaba nie. Kebab kuźwa z sosem też. Al-Kaida. No. A jadłeś to? Nie, Jadłeś tak... z sosem Al-Kaida, kuźwa, dupę by rozrywało. Wiesz co, to parzy kuźwa jak No wchodzi, parzy parzy. jak wychodzi. Gorzej parzy jak wychodzi. Później jest. Czekaj, dołącz się do mnie jakby co. No już mamy ekipę. Aha, No no dobra. kuźwa, no to... A miała pauza być mała, czekajcie, to dajcie w pauzę chociaż momencik. Nie tak, ma tak pauzy, właśnie. dawaj. Do kogo? Do Kijowa, tak. Dajcie chociaż ten, pauzę, że mi palce chwilę odpoczną po tym Black Opsie. No. Kuźwa. Chwilę, dajcie 2-3 minuty, niech ja chociaż żarcie jakieś ogarnę. Bo mógłbym sobie zrobić jakieś żarcie, ale... Nie chce mi się, kuźwa. No, O, czekaj, dobry Potter się Panther, fajnie narazi. czekaj. Kolesław Berger? Nie chcę Kolesław Berger, kuźwa. Dobry jest. Peter, a lubisz takie Cheeseburger. ciasteczka do przegryzania albo coś? Lubisz takie... Znaczy, no lubię takie rzeczy, tylko że ja jem chleb chrupki, ja przegryzam chlebem chrupkim, wiesz, taki, wiesz, jak To wasa coś na ci przykład, powiem. nie? Coś No. ci powiem. Zrób No. sobie tak.
płatki owsiane na noc wrzuć z jajkiem, wymieszaj i zostaw, daj do lodówki i rano No. sobie usmaż. I rano sobie usmaż i z drzemem. I orzechy do tego jeszcze daj, pokrojone. Usmaż, chłopie, co ty gadasz do mnie w ogóle? Jakie usmaż? Kuźwa, jak ja kuchenki nie włączyłem, człowieku nigdy w życiu. A patelnię trzeba mieć. Ja tylko na parze robię rzeczy, ja nie smażę, wiesz, ja tylko na parze robię, ale wiem o co ci chodzi, no może być dobre, to jest dobre może być. Ale z orzechami jeszcze. A z orzechami Żeby- jeszcze. Ale, no, ale żeby- orzechy jakie? Brazylijskie czy jakie? Ja daję wiesz, jakie? włoskie, ja daję włoskie. A, włoskie. Obojętnie Usmaż, jakie. jak trzeba usmaż, kuźwa, człowieku, usmaż, ojej, ojej. To już, było wszystko dobrze, do momentu lodówka, rano wstań, wyciągnij i później usmaż, kuźwa, tutaj już dałeś mi, człowieku, górę nie do przejścia. No, tylko to fajnie było, żeby nasiąknęły te płatki owsiane tym, tylko górskie, tym jajkiem. No. Czekaj, Half Panther, ja sobie mówię za Half Pandera, ale to jeszcze dalej za mało, że przysłali mi za darmo. Quarter. Nie, quarter jest większy czy ten? Nie, Half Panther jest większy, jeszcze jest triple, ja pierdzie, jak to Ja ten zjadł. potrójny, ja go raz zamówiłem. Ja też raz zamówiłem, czeku, a mój brat Ten kiedyś, mały. kiedyś z moim bratem mieszkałem kupę lat temu, jeszcze kupę lat temu, z bratem mieszkałem, mój brat mówi, o zamówię sobie, jakiś tam był kebab, jakiś extra large, mega, kuźwa, tam nas było tyle. Ty, ja myślałem, kuźwa, że przysłali mu paczkę normalnie DHL-em. Ja, paczka! Człowieku, karton jak od butów, kebab. Człowieku, jaki wielki, on 2 dni go jadł. Ja! Ja też takiego Raz w 8 życiu tego monster kebaba nazywał. widziałem. Człowieku, tam myślałem, że chyba normalnie całe zwierzę wzięli, zabili i włożyli. No, ja Ja! zamówiłem teraz takiego 8 monster nazywał. To na cały stół. No, monster, coś, normalnie karton od butów, taki wielki. No, Ja za głowę się złapałem. A ja tego triple burgera kiedyś zamówiłem, przecież to gęby nie idzie otworzyć taki wielki, to nie idzie tego ugryźć. Człowieku, to trzeba jeść normalnie nożem i widelcem, kroić, rozebrać na części pierwsze, bo tego się nie da zjeść. Ja! Czekaj, bo to wyjem 4,20, ile jeszcze potrzebuję zamówić, żeby mi Nawet zadało triple przesyłkę? zamówię. Czekaj. Czekaj, Zamów tego- ile tego potrzebuję monster jeszcze? zamów. Zamów mi jeszcze do Polski. No. A, musiałem 80 pensów jeszcze wydać, czekaj. Puszka coli za 80 pensów, jak ja mam coli ze 100 puszek w lodówce. Czekaj, coś znajdziemy za jakiegoś Rapa. grosza, czekaj. Wrapa. Słuchajcie, rapa. No jakieś frytki ekstra może, bo coś, czekaj. Ale ekstra frytki, ja to dają już frytki, kuźwa. No to jeszcze więcej. Ketchup. Weź ketchup, właśnie to chciałem to powiedzieć. Ketchup? Sos, Nie, ja mam ketchup w domu przecież, czekaj. to czosnkowy. Może wezmę, czekaj, tak myślę. Nie, mam czosnkowy też w domu, mam. Pizzę z ananasem. Kuźwa, ja potrzebuję coś za funta, więc nie tam. Ty, no co tak mało z dodatków mają? Banany weź. Ciapaty, nie, brit nie, so. Mixed pickle, a może onion mają, czekaj, mają? Nie widzę. Ice cream mają? Ice cream? Nie, ice cream, Jack, kuźwa. Super zajarane. Chyba, że tutaj do Half Pandera jeszcze dodam. Add extras, czekaj. Upgrade extras, mogę? A cheese with chips. Cheese with Ananasa chips. dodaj. Co to jest, kuźwa? Dobra, zamówimy to. A, to są te, takie frytki polane serem. Tak, dobre? Aha. No nie wiem, takie sobie. Kole daję wam w lodówce, pełno mam tego. Nie, mam pełno, piszę to mam pełno. Dobra, checkout. Dobra, nie będzie. Zobaczymy jakiego cheeseburgera mają, bo pizzę mieli dobre, zobaczymy cheeseburgera jakiego mają. A taka baba mi przywozi, kuźwa, taka Angiela zakręcona, chyba przećpana na amen. Ja do niej mówię, drugie piętro, nie? Wchodź na drugie piętro, a ona idzie po tych schodach, nie? Patrzy, pierwsze piętro, dla niej już drugie, nie jest, wiesz, nie? Parter jest pierwszy dla niej. I siedzi i szuka. A jak, spaju? Ja mało dzisiaj bardzo zjadłem, to mogę zjeść. Dobra, Nie dawajcie. zaszkodzi. Trzeba już, dobra, odpalamy w takim razie, bo już ten. No. To już Kijów. nie robisz Dobra, przerwy? zamówione. Nie, no zrobiłem już, starszy mi.
Quick A, pull, to weź za tego zamówienie. goryla. No. Nie, spoko. Tak jest, na parę żeby zdrowy, dokładnie. Dodać jakieś warzywa tylko? Ech, Na parę go, żeby był zdrowy. no. Spaju wygrał. Bierz na bazę. Co za debile. Na bazę, kuźwa, to ci mówię, to ona jest taka, że wiesz co by się jej nie chciał kuźwa, to ci z burgerem dotknąć. Człowieku. Klatki przypomniał, żeby co odblokować. No co ty, ona normalnie idzie, wiesz, taka, żeby się złapał od tyłu, że złamał. Człowieku, co ty? Co ty? Jeszcze Angielka taka, wiesz, przyćpana, to na piździsko musi mieć takie, wiesz, tam, no człowieku. Miód malina. Daj spokój. Sama słodycz. Byś lisnął człowieku, to tak jakbyś kuźwa we Wieliczce był. Daj spokój. Ona po robocie piściskiem normalnie we wiadro, kuźwa w McDonaldzie siada i frytki cały dzień są posolone. Ale to z grzybami. Nie chciałbym takiej. Nie chciałbym takiej. Słyszysz, uczyć. Peter, to z... No, może być z grzybami. No. Mówię kotu na marchewkę. Gdzie lecimy tam? A dobra. Dawaj, wyskakuj. Na te domki znowu, kuźwa. Proszę, wiecie. Dawaj, Nic z wyskakujcie. takim graniem. O, Jankes poszedł. No nie wiem, a jest. Gdzie jest Jankes? Jakie zamówienie? Jankes wie, kiedy ma wyskakiwać. No, on ma być... Jakby co, panowie, ja biorę wszystkie domki. Wyczekajcie, aż ja wszystkie domki obejrzę. Później was zaproszę, dobra? Lecą do nas? Tak, lecą. Jakieś pedały. Ja leżę, więc nie będę już efektywnie grał. O, mnie jest jeden. To usiądź. No. Nie chcę mi się. Cześć, zdąży przede mną wylądować, czy nie? Ej, na farmę nie polecił. Dobra, ryzykuję. Kuźwa, spadłem na dół. Zajebiście. Dwóch jest u jakaś mnie. snajperka. Jest bandaż. O, Jankes już poszedł. Już poszedł? No. No tak sobie nie postawię tego. A dobra, to jest tym. W dupie miejscu postawiłem. A nieważne. To za debile, postawiłem pułapkę i nie wbiegli. No brawo. I we dwóch wbiegli to pułapkę. Cicho. No to Cicho, bo on myśli. Bo on myśli. Co ja sobie taką budowlę stawiam. Ja to w ogóle wyrabiam sobie chałupą. Widzieli jak Wyniszczę stawiam sobie pułapkę, nie chałupę. wbiegli. Gówno tu było, kurde, w ogóle. chodźcie Nie do was. pomóc. Idę do No was. Gdzie chodź do jesteście? mnie. Już. Nie poszliście w ogóle. No ja się tu U mnie, wylądowałem. u mnie ekipa cała jest. Nie poszliście, kuźwa. Jednego powaliłem, ale... Ej, co jest? Ej, ta beczka jest zbugowana, bo już miałem 100 życia i przestałem i nie mam nic. I znowu mam beczkę. Kuźwa, kijów, na ciebie to liczyć. Muszę spieprzyć, bo 7 nabojów mam. No tak, idziesz. A czemu wy tam wylądowaliście, a nie koło mnie? Mówiłem wam, że koło mnie wylądujcie. A koło mnie lecieli. Ja jestem koło ciebie, ale kijów, kuźwa. Spieprzył. To ja. Tutaj ekipa cała, byśmy ich zabili, to nie. Już idę, spokojnie. Wszystko tu obejrzeliście w tej chacie, czy kuźwa chociaż został jakiś fan? Dobra, chłopaki, ja uciekam, trzymajcie się, na razie, cześć, bawcie się tam Może fajnie. jakiś fan został. Hej, hej. Co zostało? Jakaś amunicja, co? Dobra. Grzech się ładnie pożegnał, także z wami też się żegnam, trzeba lecieć do pracy. Trzeba uciekać. Dzięki za dzisiaj, jutro. Nie wiem. Dam znać na Facebooku, także patrzcie tam. Dobra, trzymajcie się, na razie, dzięki, cześć.